9. fundur á kirkjuþingi 2025-26 settur og fyrsta mál á dagskrá, það 8. mál, það þingskjal 8a, tillaga af starfsreglum þingsköp kirkjuþings, heildarendurskoðun, nefndarálit og breytingartillaga löggjafarnefndar á þingskjali 8b. Framsögumaður Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit löggjafarnefndar við tillögu að starfsreglum þingsköp kirkjuþings. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið á þingskjali 8a og leggur til að það verði samþykkt með eftirfarandi breytingartillögu. Til þess að skýra málið betur fyrir okkur hefur beðið hann Hermann að setja þarna með innfelldum breytingartillögunum fylgiskjali, svo við sjáum vel þegar við förum í gegnum þetta hvaða breytingar löggjafarnefnd að leggja til. Mér langar líka í upphafi að geta þess að áður en við fórum yfir þetta í löggjafarnefndinni þá tókum við sérstaklega umræðu í nefndinni það hvort þetta væri rétti tímapunkturinn fyrir okkur að vera að breyta starfsreglum þingsköp kirkjuþings og minni á að samkvæmt starfsreglum þarf aukinn meirihluta til þess að breyta þingsköpunum og við ræddum það hvort að við ættum að geyma þessar reglur fyrir nýtt kjörtímabil eða ekki, en ákvörðun löggjafarnefndar var sú að málið var framlagt í haust og mikilvægt að það fengi hér efnislega umfjöllun og yrði klárað. En með þetta í huga þá kannski sjáu þegar ég fer yfir reglurnar að við ákváðum hins vegar að stíga kannski á sumum stöðum ákveðið skref tilbaka, þannig að það reglur væru ekki kannski breytingarna væri ekki of miklar sem væri verið að gera á þessu stigi. Nú, þá ætla ég að fara yfir þetta og ég held að sé eins og þessi skýrar að ég fari bara yfir þetta svona en ekki breytingatillögurnar einhvern veginn með eintómum númerum á reglugerðum. Er nokkuð sem andmælir því? Þá það fyrsta sem þá erum við í fyrstu greininni að þá tökum við út það sem stendur óski þriðjungur kjörinna kirkjuþingsfulltrúa eftir að forseti skylt að kalla. Í reglunum stendur auka kirkjuþing saman, þetta hefur valdið einhverju misskilningi, þannig við ákváðum að taka út þarna sem stendur auka, þannig að óski þriðjungur kjörinna þingfulltrúa eftir því að kirkjuþing verði kallað saman að þá beri forseta að verða við því. Það þarf ekki auka til kirkjuþing til. Nú næsta sem við gerðum athugasemd við, það var í þriðja kaflanum 6. grein. Þarna sjáum við það þá yfirstrika það sem við erum að leggja til. Þannig að við erum að setja inn aftur reglurnar eins og þær eru núna. Þetta það sem þarna fyrir ofan, þetta bara nákvæmlega eins og þetta í núverandi reglum. Löggjafarnefnd taldi ekki ástæðu til að við færum að breyta reglunum í þá veru að kirkjuþing kæmi saman í júnímánuði. Í greinargerðinni var meðal annars röksemdafærslan sú að þá getur nefndir byrjað að starfa, en nefndir ekki með nein mál og geta þess ekki tekið til starfa fyrir bara búið að fjalla mál á haustþingi. Þannig við sáum ekki ástæðu fyrir þessum júnífundi. Þarna hefur vissilega verið talað umboð, því við erum náttúrulega að skila okkar vinnu núna á þessu kjörtímabili, því að ljúka núna með þessum þingfundi í dag og síðan verður gengið til kosninga, en engu að síður að þá lítum við svo á að það sé farsælla að við ekki að gera þessa breytingu núna því að þetta hefur bara gengið ljómandi vel að hafa þetta svona. Þó að sé kosið að vori að kirkjuþing komi saman að hausti, að það gerir ekkert til þó að það sé líði þarna sumarmánuðirnir. Þannig að við föllum eiginlega frá þessari tillögu sem var lögð fram og leggjum til að þetta verði eins og það hefur verið hingað til. Nú næst það þá í 4. kaflanum að þar 9. greininni,
við sáum enga ástæðu til þess að vera að breyta nöfnunum. Okkur fannst þetta frekar vera bara til þess að rugla málið, að vera með svona bandstriks eða og nefndir. Löggjafarnefnd miklu skýrara heldur en kirkjuréttar og laganefnd. Getum tekið margar langar umræður, meðal annars guðfræðilegar, hvað kirkjuréttur til dæmis. Þannig okkur fannst bara mjög eðlilegt að halda bara nöfnunum, þau eru ljómandi fín. Nú svo bættum við aðeins við 9. greinina, eitthvað sem í rauninni kannski eðlilegt og við höfum oft talað okkur fannst það bara allt í lagi að skjóta því inn í reglurnar, þetta með að gæta skal þess að skipting vígðra þjóna og leikmanna sé jöfnust í fastanefndum og einnig varðandi höfuðborgarsvæði og landsbyggð. Þannig það er bara eðlilegt að sé bara sem jöfnust skipting á milli nefndana. Þannig að þetta, og það hefur alltaf verið reynt að fara eftir þessu, þannig að okkur fannst bara sjálfsagt að setja það inn í reglurnar. Og eins þetta varðandi í framhaldinu að forsætisnefnd getur heimilað þingfulltrúum að skipta nefnd sem það samkomulag milli aðila. Þetta hefur stundum verið gert að það hefur verið skipt nefnd ef allir komast að samkomulag það. Þannig að okkur fannst líka bara eðlilegt að setja það inn í reglurnar þó þetta væri sjálfsagt. Svo strikum við þarna út sem okkur fannst bara auka setning eða svona eitthvað viðbót. Það sem sjáum breytingartillögur skuli hafa borist forsætisnefnd með hæfilegum fyrirvara eftir framlengningu þeirra, þó ekki vegna kjör til fastanefnda þingsins. Þannig þarna, og við skildum ekki alveg okkur það var sett inn þarna, tókum það bara út. Síðan eru þá komin í 5. kaflan, ég að fara nokkuð frætt yfir þetta? Nei. Þarna erum við að setja í rauninni bara aftur inn reglurnar eins og þær eru núna, að forsætisnefnd metur hvort mál tiltækt. Þannig að við tökum þannig þessa setningu út, en ef við fyrir aðeins áfram, Hermann, þá sjáum við þarna þetta komið bara eins og þetta í reglunum. Þetta mjög skýrt að og setjum hann inn að það mikilvægt að skoða hvort að mál hafa fengið kynningu og samráð á öðrum vettvangi, hvort það verið að fjalla það. Þetta eitthvað svona sem fannst eðlilegt að setja inn og forsætisnefnd gæti þess að kostnaðaráætlun sé raunhæf og einnig þetta mikilvægt þarna að forsætisnefnd gefur kost á því að úr annmörkum sé bætt ef við á eða vísar ella máli frá eða uppfyllir ekki framangreind skilyrði. Þetta rauninni bara, við erum svolítið að fara tilbaka með þetta líka, að þetta eins og þetta hefur verið. Forsætisnefnd fær málin til sín, metur hvort það sé einhverju annmarkar, gefur fólki tækifæri til að bæta þá úr eða vantari á kostnaðaráætlun eða annað. Eins hvort að mál hafa fengið kynningu, við höfum svo oft talað þetta, mikilvægi þess að mál séu kynnt, áður séu lögð fram og jafnvel afgreidd. Þannig að þarna treystum við bara forsætisnefnd til þess að meta þetta allt saman. Næst sem þá það við komin í 17. greinina. Þar tókum við út að því okkur fannst það bara einfaldlega að vera of þröngt. Það sem þið sjáið, þarna erum við að tala það hvort að þingmál megi vera afgreitt í einni umræðu og án umfjöllunar fastanefndar. Og við tókum út setninguna þar fyrir aftan, skal forseta kynna þá tillögu að ákvörðun svo fljótt sem kostur og áður en umræð þingmálið hefst. Okkur fannst þetta of þröngt, okkur fannst eiginlega æskilegra að forseti gæti metið bara út frá umræðunni. Að það þurfi ekki strax í upphafi að taka ákvörðun hvort að mál fari í eina umræðu ekki, heldur getur forseti haft þetta frelsi bara hvernig hann sér umræðuna þróast, að það sé hægt að segja, heyrðu já, en kannski bara í lagi ef við tökum þetta einu umræðu. Þannig að þetta þetta opið, bara gefa hennan möguleika fyrir forseta. Næst erum við komin að kafla 6, fundarsköp í 21. greininni. Þarna var mjög skemmtileg umræða almennt fundarsköpin í löggjafarnefndinni vegna þess að þetta svo, það svo gaman að skoða af hverju fyrsta lagi erum við með svona ítarlega reglur þingsköp kirkjuþings, því margt sem að snýr að þingsköpunum fellur bara almennt undir hefðbundna reglur þingsköp. Og það hefur líka oft verið nefnt í umræðum okkar, byrjuð okkur má þetta er bara hefðbundin fundarsköp. Og við eigum sem mest að vera innan þess ramma sem bara eðlileg fundarsköp.
Þannig að við vorum svolítið að reyna að fara líka þarna ákveðið milliveg að gefa líka forseta sem stýri fundi þetta frelsi að reglurnar séu bara innan eðlilegra fundarskapa. Og þess vegna tókum við út þessa setningu þarna sem sjáuð, heimilt er að gera stutta athugasemd við atkvæðagreiðslu og fundarstjórn forseta og enginn mátti að tala lengur en 2 mínútur því þetta fannst okkur einmitt vera gott dæmi það sem er bara eðlileg fundarsköp og það hefur oft verið tekið fram bara sem röksemdafærslu fyrir einhver megi taka til máls að þetta falli undir bara fundarstjórn forseta. Ef einhver vill gera athugasemd við það þá ætti það bara að vera sjálfsögt mál, þurfi ekki að standa í reglunum. Og eins þarna í 22. greini, okkur fannst þarna of þröngt. Forseti getur ákveðið að umræðu fari fram 2 eða fleiri mál í einu eftir því sem hentugt þykir. Við sáum ekki ástæðu til að einhver gæti andmælt því ef að forseti myndi meta það að þetta væri bara eðlilegt út frá málinu. Treysta aftur þarna svolítið forseta til að stýra fundi eins og forseta hverju sinni telur best. Nú 25. greinin, þar erum við þó að sé verið að strika yfir vígslubiskupa þá er ekki verið að útiloka að spurningu sé beint til þeirra. Tek það skýrt fram. Því erum við að tala að það er ennþá hægt að bera fram fyrirspurnir til bæði stjórnar þjóðkirkjunnar og þá til framkvæmdastjóra sjálfsögðu sem starfar umboð stjórnar og líka til embætti biskups Íslands og þar undir eru að sjálfsögðu vígslubiskuparnir líka. Þannig að okkur fannst bara óþarft að taka fram með það líka sálsögulist að hafa þá. En þarna fannst okkur þetta bara til einfaldara. Spurningu væri fyrst og fremst beint til biskups og stjórnar þjóðkirkjunnar því biskup getur líka alltaf falið síðan einhverjum öðrum að svara ákveðnum spurningum. Kannski eitthvað sem spurningar sem eru beint til biskups Íslands en sem að færi betur á því sem til dæmis að mannustjóri myndi svara eða vígslubiskupinn í Skálholti þá er þetta ekki til að útiloka eitt eða neitt þó sé strikað yfir þetta þarna. Nú síðan erum við þá komin í annað sem að þá erum við komin í 27. greinina og þá tókum við út þarna klausuna sem snýrað andsvörum. Það væri þessum tilhugum var það sett inn skilmerkilega og vel framsett sannlega að andsvör séu leyfð. Þarna ákváðum við að strika þá út í löggjafarnefndinni því við erum eins og ég segi, við ákváðum að fara ákveðna svona millileg, stíga aðeins skref tilbaka, við erum ekki með ofuróttaka breytingar á þessu stigi málsins, en líka aftur vegna þess að okkur fannst þetta í rauninni falla undir fundarstjórn forseta. Og forseti hefur leyft svona viðbrögð og andsvör. Þannig að við sáum ekki að þó þetta stæði ekki svona niður við reglum að þá er ekkert sem að banna forseta að heimila andsvör. Og það fannst okkur líka bara rúmast innan þessu hvað eru eðlileg þingsköp. Er þetta ekki umræðan krefst þess og að því þannig hefur það bara stundum reynst mjög vel og forseti hefur alveg tekið við því og stundum hefur einhver komið og hvíslað get ég aðeins komist að með eitthvað smá og þá hefur stundum skýrt umræðina eða var eitthvað kannski smá miskilningur í gangi sem er svo auðvelt hjá okkur öllum að þá er það stundum rétt umræðina af og ég veit að það var hugmyndin með þessum andsvörum jafnvel meðal annars og við sáum ekki að það væri ástæða til að setja þetta svona þröngt og skýrt inn í reglunar því þetta væri eðlilegt að leyfa. Já, næst erum við þá komin að 30. greininni og þar fannst okkur fannst hún mjög mikilvæg og ég held að til dæmis ekki verið að fara eftir henni núna. Fundir kirkjuþings fara fram í heyranda hljóði og þeim er streymt. Ég held að það sé rétt að við erum ekki beinu streymi að þessu sinni. Við bættum við og við tókum út nema að þingi ákveði annað. Þetta á bara að vera eðlileg regla að þingfundur sé streymt. En hins vegar fannst okkur mjög mikilvægt að setja inn forseti getur ákveðið að þingfundur sé lokaður. Þannig erum við opnað fyrir þann möguleika að það eru hugsanlega einhver mál sem eru þess eðlis að umræðan sé bara viðkvæm og það sé eðlilegt að þingfundur
sé lokaður. Það þýðir ekki að sjálfsögðu eru öll gögn öll mál birt á opnum vef. Þar við erum ekki að loka á neitt svoleiðis. En það getur verið að þingfundur sé lokaður til dæmis að hluta. Og svo sé bara öllu streymt og allt rætt fyrir opnum tjöldum. Nú þarna erum við síðan aftur komin í grein 33. Mér var bent reyndar á þetta spurning hvort þetta sé eitthvað misskilningur og hvar hann liggur, ég veit það ekki alveg. Heimilt forsætisnefnd að ákveða atkvæðagreiðsla sé greidd með rafeindabúnaði, var í upphaflegu tilhöguninni og við bara skildum þetta ekki alveg hvað áttum við. Þannig að við settum með rafrænum hætti, en svo var verið að benda á að kannski voru við bara einmitt ekki að skilja hvað áttum við með rafeindabúnaði, en ég held við skiljum öll að við viljum að það sé hægt að kjósa með einhverjum rafrænum hætti eða rafeindabúnaði, þannig að þeir sem eru fjarverandi séu ekki að senda SMS í persónulega síma starfsmanns. Við þurfum þá að finna eitthvað út úr því. Með rafrænum hætti settum við þá þarna inn. Svo tókum við líka varðandi nafnakallið, að við strikuðum yfir það því aftur fannst okkur það fara eftir eðlilegum fundarsköpum, þurfi ekki að standa í starfsreglunum, það hefur ekki staðið hingað til, það ég held að aldrei neitt á nafnakall, en það er ekki þó að standi ekki, þá útilokar það ekki að það sé hægt að leyfa nafnakall, því aftur það hlýtur að vera partur af eðlilegum fundarsköpum. En þá má líka spyrja sig af hverju má það þá ekki standa, en við ákveðum allavega að stróka það út af þessari yfirferð. Þetta eru þær breytingatillögur sem að löggjafarnefndin er að leggja til, og undir þetta nefndarálit skrifar öll löggjafarnefndin, en Elín Bór Sturludóttir, Magnús Erlingsson og Óskar Magnússon voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Orðið er laust, til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson og síðan Stefán Magnússon. Forseti, hérna eru náttúrulega að ræða alveg hátæknilegt mál sem varðar akkúrat enga nema okkur sem hér erum og sitjum og þurfum að lúta þessum reglum, varðar eiginlega engan annan en okkur, en mál sem skiptir okkur mjög miklu máli. Þetta er það starfsreglur sem við setjum okkur og þurfum að fara eftir og vísum til þess ber og á þarf að halda. Þess vegna skiptir að máli að það sé vandað til verka og líka að það sé reglulega farið yfir starfsreglunar og það er endurskoðara því að tímanni breytast og allt er hægt að gera betur. Þetta hefur allt gengið ljómandi vel, ég er alveg sammála því, en þegar maður gerir svona reglur þá þarf maður einmitt að gera ráð fyrir því þegar hlutinni ganga alls ekki vel. Það er alltaf komið í skrúfuna sem gerist eiginlega aldrei hjá okkur, en maður þarf samt að gera ráð fyrir því. Þetta er reglunar þegar við snúum okkur að þegar allt er komið í skrúfuna. Þegar við þurfum að leysa einhverjum málum og flóknum málum og tæknilegum málum. Það er svona þarf þetta að vera skýrt. Mér finnst að breytinga til að laganetar ganga svolítið langt í því í mörgum málum. Þetta snýst svolítið mikið hvernig við viljum efla þingræði og líka lýðræðið hér á fundunum hjá okkur og það er alltaf einhver átök, ekki stór, en einhverju leyti svona núningar að milli þings og forseta. Hversu mikið vald viljum færa til forseta? Það er eðlilegt að hafa vald, ég er ekki athugasemd við það, maður verður að hafa ákveðið vald, en hversu mikið á það að vera? Það er alltaf þessi spurning sem þing þarf að spyrja sig. Það þarf að lúta einhverju stjórn, vissulega, en hversu mikið á það að vera. Mér finnst breytinga til að laganefndar ganga of langt í að veita forseta of mikið vald í býsna mörgum málum. Mér finnst að þingið eigi að hafa vald í mörgum þeim málum sem hér lagt til. Mér finnst til dæmis með það að forsetanefnd fá það vald að fara yfir mál og meta hvað er þingtækt. Mér finnst það gengið allt og langt. Bæði núverandi starfsreglum og síðan er það dregið tilbaka frá upphaflega tillögunni
og komið aftur inn. Við fjöllum æðstu mál þjóðkirkjunnar, kirkjuþingi ekkert óviðkomandi, þess vegna það réttast að kirkjuþing meti það hvort mál séu þingtæk eða ekki, að auðvitað einhverjum skilyrðum uppfylltum, en það lágmarksskilyrði og það alltaf á endanum þingi sem ætti að ákveða það hvað mál þingtæk, ekki forsætisnefnd. Hvort að ansvör og athugasemdir fundarstjórnar eigi að vera inni eða ekki, jú, þau eiga að vera inni að mínu mati. Við erum að setja þetta inn til að hnykkja á því og ég benda á að í fundarsköpum Alþingis og í fundarstjórnum flesta sveitarstjórna þá tiltekið nákvæmlega þessi atriði, ansvör og athugasemdir fundarstjórn forseta. Þó að það sé almennum fundarsköpum. Það ekki hefð hér á kirkjuþingi, veit ég, að gera athugasemdir fundarstjórn forseta. Ég hef reynt að gera það nokkuð sinnum, fengið það í gegn. Ég veit ekki af hverju en hefur verið tilkynnt það að það væri ekki hefð fyrir því að gera slíkar athugasemdir, en það algjörlega sjálfsagt finnst mér að við getum gert athugasemdir fundarstjórn forseta á þingfundi. Það líka bara mjög mikilvægt. Forseti ekki alvitur og við erum hérna að sjá betur svo augu en auga út af það gengur þetta. Þannig þetta verður að vera inni eða viljum hafa þetta inni. Þannig að þetta ekki hægt að fella undir almenn fundarsköp. Sama á við nafnakall. Það grundvallar hluti þingræðis að þar sé nafnakall. Það á í rauninni öllu málum að hafa nafnakall. Það á að vera skýrt hvernig við greiðum hver og eitt atkvæði. Að því út frá því erum við dæmd í kosningum. Út frá þeim verkum og þeim ákvörðum sem við tökum hér á kirkjuþingi. En við í flestum málum erum nokkuð sammála, það þarf ekki að hafa það, þess vegna förum við þessa einföldu leið og sem miklu fljótlegra rétt upp hendi. Þannig að það á að vera inni að það sé rétt að viðhafa nafnakall. Alls ekki taka það út. Það grundvallar réttur kirkjuþingsfulltrúa að óska eftir nafnakalli, að það grundvallar atriði þingræðisins. Þannig mér finnst breytingartillögur laganefndar ganga ekki nægilega langt í auka þingræði og eða lýðræði og ég hef nokkrar breytingartillögur við það, en ég tek svo sem undir það sem kom fram í máli Brynhildar Smölu að það kannski ekki rétt að við séum að ákveða hér leikreglu fyrir næsta kirkjuþing hér alveg í blá lokin og eðlilegt að næsta kirkjuþing þá taki upp þetta mál sem þá nýtt mál væntanlega og fjalla það og þá liggur þessi vinna að baki. Og ég get ekki séð að við séum kannski alveg að ná hér auknum meirihluta þetta mál núna á þessu kirkjuþingi. Það held ég að þau liggja meiri vinna þar að baki. En ég ætla aðeins að bíða með að flytja breytingartillöguna þar til að segja hvernig umræðan þróast. Til máls tekur Stefán Magnússon og eftir honum talar Einar Már Sigurðarsson. Forseti, ég mótmæli því harðlega að hér sé ekki gengið eftir dagskrá og að hér sé allt í einu fara að boða til messuhlérs. Algjörlega fráleitt að hafa hér messuhlé á þessu fundi. Við sem þurftum að koma hingað á fimmtudegi þurfum kannski að komast heim til okkur einhvern tímann sko. Og þegar veður og færi eru kannski ekkert upp á það besta, þá vildi mann kannski helst komast langleiðina í björtu. Þannig að þetta nú dálítið sérkennilegt að hér væntanlega höfuðborgarbúar skuli fara heimta það að hér sé messuhlé. Ég held að væri nú ekki sérstök messu þurr því að þessu liði sem hér sittur, svona almennt séð. Kirkjuþing kostar helligs pening sko. Hefur mér skilist á sumum hér inni. Er það ekki rétt, fjárhagsnefnd? Jú. Eigum við þá verið að eyða tíma í svona, ég ætla ekki kannski endilega að orða það vitleysu en það lá við.
það kannski liggur það bara beinast við að maður gerir tillögu það að við sem þurftum að koma hingað að funda fáum þingfararkaup í 4 daga. Er það ekki bara eðlilegt líka, fjárhagsnefnd? Þetta orðið umræða fundarstjórn forseta. Ég nýti bara minn fundatíma eins og mér sýnist. Svo ég farin að nálgast það mál sem ég hef til umræðu. Það var þetta með að brúa bilaði kosið að vori til kirkjuþings og síðan kemur þingi ekki saman fyrir að hausti. Þá þarf svona í fremtíðin að skoða þann möguleika að kosninga fari fram í september til að bilið milli kosninga og þings sé ekki of langt. Það er fráleitt að ætla að fara að taka hér upp nafnakall í tíma og ótíma. Það vill svo til að þingið er þannig samsett að sumir þurfa bara smá frið og næði til að segja sína skoðun í atkvæðagreiðslu. En þurfi ekki að lúta því að vera undir smásjá einhverja hér á þinginu eða annar staðar frá hvernig þeir greiða sitt atkvæði. Þetta er oft komið í ljós. Nú, að öðru leyti þá held ég að löggjöfnum hafi náð ágætis lendingu í þessu máli og það sé þannig frá því gengið að það sé hægur vandi að allur þingheimur samþykki það sem ég legg til að við gerum. En mér langar að því þetta enn og aftur að nýta tækifærið þó að það sé ekki hér nákvæmlega undir þessum starfsreglum en það varðar uppsetningu þingsins að ég legg til á næsta kjörtímabil og þar áfram að þá sitji bara forseti og aðstofamaður við háborðið en ekki verið að leggja þá kvöð á biskup og biskupsritara að sitja hér við háborð líka algjörlega tilgangsleysi sko. Og ég vona að biskup taki það upp hjá sjálfum sér til að þurfi ekki verið að þvæla þingheimi í þessu umræðu sko. Forseti, er þetta ekki bara orðið gott í bili hjá mér? Þá tekur Einar Már Sigurðarson til máls. Forseti, ég nú að hugsa að vinda mér svona nokkurn veginn beint í það mál sem hér á dagskrá, en ég get nú sagt fólki það að við Stefán eigum það sameiginlegt að við erum 50-dagsmenn. Við sáum hvert veður stemdi og komum hér þessin á 50-degi. En já, ég ætla ekki að fara neitt lengra með það, þannig að nú förum við og snúum okkur að málinu. Svona í gríni sagt í byrjun, þegar ég renndi yfir breytingatillögur löggjafarnefndar og sá að þetta hafði allt verið samþykkt einróma á fundi nefndarinnar, að vísu vantaði nokkura sleggjur á fundin tók ég eftir, en látum það nú vera. Þá fannst mér svona, já, það var komin tími til að löggjafarnefnd næði nú saman og hvað þá? Já, gera helst ekki neitt. Vegna þess að þeir eru að taka tilbaka megnið af því sem við vorum svona að reyna í til breytinga. En framsöguræða Möllu eins og oft er náttúrulega með þeim hætti að maður mildast allur og hérna fer að horfa svona örlítið svona jákvæðir augum á breytingarnar. Því að hún kom eiginlega með það svo eftir að vegna breytingunum
Það færu samt í það að auka vald forseta eða forsætisnefndar eftir því hvernig menn líta á það. Þannig að það væri innan eðlilegra fundarskapa ýmislegt. Það samt svona eitt atriði sérstaklega sem að ég held að sé kannski rétt að hafa inni og ég svolítið spenntur fyrir að við reynum til þess að flýta mitt fyrir umræðu að taka upp ansvarskerfi og við settum inn í upphaflegu tillögun okkar að því okkur fannst bara svona fyrsta skrefið í þá átt til þess að gera tilraun með það hvort við gætum flýtt fyrir umræðu með því að til dæmis framsögumaður við framsögumenn með kannski langa og mikla framsögu, það eru ýmsar flækjur kannski í máli, þá getur menn komið upp og spurt bara framsögumann sérstaklega þau atriði, staðan fyrir að fara kannski í langa ræðu skiljiði og já, þá geta menn stundum farið út víðan völl. Þannig að það var svona hugsað þannig og þannig hefur þetta nú reynst mjög víða en ég geri mig grein fyrir því að fólk auðvitað líka svolítið brennumert af því að á ónefndum vettvangi hafa sumir kannski verið heldur djarfir til að taka þátt í slíkum umræðum og menn hafa geta farið hina leiðin og farið að tefja. En hjá okkur held ég að sé nú ekki miklar líkur á slíkum. En ef ég renni bara hratt yfir þetta þá held ég að sumt af þessu sé að sjálfsögðu til bóta og ég ætla nú að þakka nefndinni fyrir það að til dæmis algjör óþarfi að vera með auka kirkjuþing því þegar kirkjuþing kemur saman þá það kirkjuþing. Við förum ekkert að flokka þau, skiljið, það bara kirkjuþing sem kemur saman og engar nafngifti þar á þannig að þetta bara svona eitthvað sem hefur þvælst með að óþörfu. Nú, svo þetta með vor og haust og ég held að það væri snjallt að velta því fyrir sér hvort við breyttum því að það þetta, við vorum svona vandræðast með ef þetta kosið að voru, hvenær við gætum kalla raunverulega þingið saman þannig að kannski væri einfaldar að gera þetta hausti en þá þurfum við að skoða það í samhengi. Þá miklu styttra í fund því það þetta ákveðið umboðsleysi sem þegar að svona langur tími og við vitum aldrei hvað gerist. Ég man eftir því sem fyrir 4 árum þá var svona ákveðin óánægja með það að fjárhagsnefndin var raunverulega ekkert kosin fyrir það sent og átti svo að fara í fjárhagsáætlunar vinnu skiljið og engin aðdragandi. Þannig að þetta var svona hugsað svolítið í þá áttin að skapa þá svigrúm. Þannig en það kannski á bratt að gera þetta bara núna og skellis á. Þannig að ég held að menn ættu nú að hugleiða einmitt þetta að hvernig sem við afgreiðum þetta núna að nýtt kirkjuþing kannski slípi aftur til. En það þetta auðvitað þannig að þetta ekki fært meitt þannig í steina sem ég ekki hægt að breyta því aftur. Já, nöfnin kom ég nú ekki óvart að þau eru tekin aftur í gamla farið. Við vorum svona að reyna að finna nöfn sem að varu meira lýsandi. Það nú kannski aðalega eins og þið vitið allsherjarnefnd. Þetta náttúrulega nefnd sem að þarf og auðvitað ég sé að textin okkar það svona aðeins að auka vægi hennar eða málafjölda honum haldið þó að nafnið sé áfram allsherjarnefnd. Þetta auðvitað ekkert efnislegt atriði og skiptir þannig séð engu máli en ef að fólki líður betur með gömlu nöfnin þá get ég alveg látið mig líða mjög vel með þau líka. Þannig að það ekki stór vandamál í mínum huga. Það með líka mat forsætisnefndar á ég hef svolítið gaman að því, hvort málur þingtæk eða ekki. Við settum inn eina setningu til einföldunar. Við vorum, ég held ég hef nú sagt það þegar ég mælti fyrir þessu tillögum að við höfum einmitt verið að reyna einfalda hluti. En þarna sé ég að löggjafarnefndin hefur farið aftur í gamla farið og farið að gefa svona forsætisnefndinni sem ég held allir séu sammála að þurfa að hafa vald til að gera þetta á einhvern hátt, vísa þá til eða fara yfir og lagfæra. En nú komin svona leiðbeiningar það hvernig hún á að gera það. Raunverulega í okkar tillögum var þetta svona opnara. Þannig að hún gat leyft sér að gera ýmislegt, mál kemur og hún telur kannski eðlilegt að þetta færi til biskups beint og svo framvegis. Þannig að þannig var það nú hugsað, en eins og ég segi ef að leiðbeiningar eru taldar nauðsynlegar þá bara samþykja með það. Það var eins með eina umræðu hvenær hún ákveðin.
ég nú svolítið þar að forseti ég hafa svolítið mikið vald til svona að liðka fyrir skiljiði þingstörfu. Þannig að ef að það til dæmis mál sem augljós mál allir og sammálum þá óþarfa það sé önnur umræða og það kemur kannski ekki í ljós eins og ég segi strax í upphafi. Þannig það held ég að geti verið alveg túlkað þannig að það sé til bóta að hafa það með þessum hætti sem löggjafarnefnd leggur til. Nú athugasemd fundarstjórn forseta, ég líka svona aðeins svolítið upptekin af því að já, svolítið eins og við vorum að tala að við þurfum að hafa formið kannski í lagi, skiljiði, og þarna var verið að takmarka það mjög bara svona 2 mínútur og búið, en sko það má auðvitað diskutera það að falli undir svona venjuleg fundarsköp að leyfa athugasemd við fundarstjórn forseta, en það svona ankannalegt samt svolítið að svona eins og Stefán var að rifja upp sko, það þurfti svona aðeins að hafa fyrir því af því að það var ekki hefð, en kannski komin hefð núna og þarf þá ekki að setja það inn, skiljiði, mér finnst það allavega sjálfsagt og þar getur líka eins og þið vitið bara liðka fyrir þingstörfum og allt sem getur liðka fyrir þingstörfum, það finnst mér að eigi að vera þannig inn. Nú síðan þarna nokkur atriðum að auka vald forseta og þetta líka með að taka vígslubiskupa út þarna, það kannski sama eins og kom fram í framsöguræðunni að það biskupsembættið og sem vísar þá á eftir því hver fyrirspurnin og sama þá með stjórnina sem vísar þá á hver tekur við, þannig að það sé þá almennu skilningur að það ekki bundið við þessa aðila. Hins vegar það kannski sérkennilegt að menn sé að vísa mikið frá nema að sé alveg sérstakt og þá spyrir maður af hverju verið að spyrja þá viðkomandi eitthvað sem ekki heyrir undir. Þannig að já, þetta auðvitað eins og Stefán var að segja áðan, hann segja Gunnlaugsson, að það kannski ekki alltaf þetta einfalt hvernig við viljum hafa þetta með þessa hluti. En við þurfum þess vegna kannski að velta fyrir okkur hvort að við erum að lenda málinu rétt núna eða hvort við þurfum betri tíma. Ég nú almennt á því að við eigum hvert þing að reyna að klára sín mál. Þannig að ég held að við eigum að reyna að finna, en ég held að sé nauðsynlegt að Stefán komi með sína breytingartillögur. Við greiðum atkvæði bara nokkur atriði hérna og þá sé það bara klárt hver vilji þingsins Og ég var búinn að tala um andsvörin. Mér finnst betra að það sé eitthvað kerfi á því skiljiði heldur en ekki og það sé tilraunarinnar virði að gera það. Nú forseti loki fundi eða þingheimur, það oft bara þannig að forseti loki fundi og það stundum kannski að grípa til þess snarlega skiljiði og það getur vel verið að það sé betra en það þá hægt ef við erum með athugasemdir fundarstjórn forseta skiljiði að gera athugasemdir ef það þætti. En svo þetta með rafeindabúnaðinn, Stefán, þú tókst ekki alveg tæknilega umræðu það. Sko, það sem hugsunin og þetta rifjaðist nú upp fyrir mig, ég verð nú að játa það að ég ekki svo tæknilega þenkjandi að ég var búinn að velta þess fyrir mig, ég var búinn að gleyma því hvað þetta var, akkur með rafeindabúnaðinn, en það auðvitað tablan sem sýnir þá uppi, skiljiði hvernig menn greiða atkvæði, eins og þið séð þetta væntanlega í þinginu, það rafeindabúnaður, þannig að það bara takki skiljiði sem menn nýta á. Þannig að það sé gert með rafeindabúnaði. En rafeindabúnaður hitt líka, þannig að það útilokar ekkert að hafa orðið rafeindabúnaður skiljiði, en það má segja að því að nota rafrænum hætti að þá séu menn kannski að útiloka flækju eða ekki, þetta auðvitað svolítið tæknilegt. En rafeindabúnaður einmitt, Stefán, eins og þú nefndir, það með rafeindabúnaður sem menn senda SMS til Hermanns eins og maður stundum þurft að gera. Þannig að það rafeindabúnaður. Nei, nú ég röglaður í hvað? Með rafrænum hætti. Já, heitir það með rafrænum hætti. Já, þannig að ég held að það sé rétt að ég hætti nú því að ég geti farið að fara út á tæknilegt svið sem ekki mitt sterkasta svið. Til máls tekur Árni Helgason. Eru fleiri sem að vilja taka til máls? Guðni Már, Auður. Forseti, ég tek nú undir það sem að Stefán Gunnlaugsson finnst mér
eðlilegt að við ljúkum þessu hér og það má halda því fram að það sé vegna þess að þessar reglur muni þá ekki gilda okkur, ekki allavega akkúrat þessa samkomu heldur þá sem að tekur við og það má búast við því að það verði töluverð endurnýjun á næsta þingi og þá er ólíklegt að maður vilja fara strax í að breyta þingsköpum áður en þeir hafa vanist þeim, þannig að mér finnst ekkert óskynsamlegt að gera þetta núna. Það sem að mér finnst hins vegar skipta máli er að við áttum okkur á því hvort að í reglunum hlutinni séu þannig að það sem ekki sé bannað sé leyft eða að það sem ekki leyft það sé bannað. Og það skiptir máli. Og það skiptir líka máli þegar verið er að vísa í almenn fundarsköp að það stendur hvergi í þessu reglum að ef að ekki sé tiltekið í þessum reglum að þá gildi almenn fundarsköp. Ég held að það sé nauðsynlegt að bæta því við, til dæmis með athugasemdir við fundarstjórn forseta sem hefur komið stundum fyrir. Stundum hefur verið sagt að það sé ekki heimilt, stundum hefur forseti leyft það. Þetta þarf bara að vera skýrt. Þannig að, og ég er með svona nokkrar athugasemdir við einstaka greinar. Fyrstu greinina það er þessi fjöldi þingfulltrúa sem að getur krafist þess að haldi verði kirkjuþing. Það er 1/3. Mér finnst það svolítið lítið. Ég hefði gjarna viljað sjá að vera að minnsta kosti helmingur. Vegna þess að þarna er minni hluti þingheims að kalla saman þing í reynd og mér finnst ekkert óeðlilegt að það þurfi meira heldur en 1/3, hvort það er meira heldur en helmingur eða einhver tiltekin tala. En mér finnst það allavega umhugsunarvert. Síðan er í sambandi við hvenær kalla á þing saman eftir kosninguna. Það var í reglunum eða í tillögunni að það er gert í júní til þess að koma í veg fyrir þetta umboðsleysi sem að verður frá því að kosið er í fyrirhluta maí og þangað til að þing er síðan boðað þá saman eins og þessa reglu gera ráð fyrir í október. Og það er hægt hugsanlega að leysa þetta með því að breyta kjörtímabilinu þannig að kosið sé í september til dæmis, en þá kemur upp það sem að Einar benti á að okkur fannst svolítið óeðlilegt sem að vorum í og erum í fjárhagsnefnd að við fengum í rauninni fjárhagsáætlun í fangi að þess að vita nokkuð, allavega við sem voru ný, að þess að vita nokkuð hvað máli snerist eiginlega og það var svolítið erfitt. Þannig að ég myndi frekar leggja til að þessi tillaga starfshópsins myndi standa og það væri kallað saman þing sem að þarf ekki að sitja nema í örfá klukkutíma eða jafnvel einhverja mínútur þar sem að kosin er forseti og kirkjuþing hefur tekið við umboðu sínu og starfi. Síðan er 9. greinin þar sem að verður að leggja til að þessi horft til jafnastara skiptingar presta og leikmanna í nefndum og síðan eftir landshlutum. Ég er ekki hrifinn af þessu. Mér finnst það að veljast í nefndirnar eftir áhuga og þekkingu fólks en ekki hvað það býr eða hvað starfið það gegnir. Mér finnst þetta satt að segja fráleitt. Við getum líka valið eftir til dæmis þeir sem eru ljósharðir og dökkharðir og rauðharðir skiljiði, við getum fundið alls konar hluti en ég held að það sem að skipti máli til þess að fá fólk í þær nefndir sem að það vill starfa og hefur áhuga á og þekkingu á. Ég held að það hljóta að vera betra fyrir okkur sem kirkjuþing. Síðan er 21. greinin sem var, og sjá hvað var það nú, já það er þetta með athugasemdum fundarstjórn forseta og það hangir saman við það sem ég sagði í upphafi að mér hefur fundist þingsköp vera túlkuð þannig að ef það stendur ekki í þeim eitthvað með gera þá má það ekki. En þess vegna vil ég bara halda því inni að það megi gera athugasemdum við fundarstjórn forseta. Síðan er 25. greinin, það var sama, það var, nei var ekki neðar, var ekki nafnakallið,
nei 2015, maður sjá. Það var vígslubiskup, já. Já, nei, þá er tekið það vitlaust, það var 27. greinin, já, andsvörin. Og mér finnst bara eðlilegt að hafa þetta inni. Mér finnst það miklu eðlilegra ef við viljum gera þetta og ég held að eins og Einar sagði að það getur bara stytt umræður ef að þetta er möguleiki. Menn hafa mjög stuttan tíma, það er hægt að gera grein fyrir málinu í staðinn fyrir að menn séu að halda langar ræður það. Síðan í 30. greinin það er að þinginu sé streymt. Ég er alveg sammála því að ég velti því upp hvort að ég vera töf á útsendingunni. Við höfum lent í því að hér hefur farið fram umræða sem átti ekkert erindi á netið og sem var satt að segja ekki þessari samkomu til vegsauka og í framhaldi af því þá breytti forsetið þess og ég skil það vel. En mér finnst ekkert óeðlilegt þessu sé streymt en það er hægt að hafa töf á því þannig að hægt sé að bregðast við ef eitthvað slíkt kemur upp sem ástæður til að bregðast við. Já, og 33. greinin það var hann nafnakalli. Mér finnst bara eðlilegt að það sé hægt að fara fram á nafnakall og mér finnst skrítið að menn skammast sín fyrir þau atkvæði sem þeir eru að greiða. Þá eru þeir ekki að gera það samkvæmt samvisku sinni, þannig að ég allavega treysti mér til þess að láta menn vita hvernig ég greiði atkvæði. Og mér finnst eðlilegt að það sé hægt að óska eftir því. Já, þetta er nú svona, eins og ég segi, þetta voru fyrst og fremst bara svona tæknilega atriði og til umhugsunar. Ég ger ekki ráð fyrir að ég leggi fram beina breytingatillögu en vil gjarnan að menn velti þessu fyrir sér. Takk. Þá tekur til máls Guðni Már Harðarson og eftir honum talar Auður Thorberg Jónasdóttir og síðan Bryndís Malla Elídóttir. Forseti, mér nú bara að byrja á að það sem þú veist að velta fyrir með messu hléð og allt það. Ég held bara að hefði verið mjög gott að byrja á föstudeginum eins og hérna fyrst var og þá hefði við átt þennan sunnudag til vara. Það var ekki hægt, hótel var ekki laust. Nei, það var ekki hótelegin, kannski hefði við getað verið annars staðar en á hóteli, kirkju eða eitthvað. Nei, allt í lagi, en það bara, ég held að það kristalla ákveðin vanda, en það hérna, ég hins vegar sjálfur bara hef alltaf vanist því að væri messu hlé og er að fara í sunnudagaskólan og þegar ég frétti í gærkvöldi gat ekki leist mig frá því en var líka alveg tilbúin að láta þingi halda áfram. En varðandi málið, þá langar mig að segja, ég held að ég tek undir það sem Stefán Már sagði, ég held að sé óbúslega mikilvægt að við megum gera athugasemdir við forseta og þú hefur farið þess að millilega stundum og leyft fólk í það en það er bara miklu skýrara að það megi og ég held að það sé engum hollt að vera í starfi þar sem að megi gera athugasemdir við störf okkar. Ég vill allavega aldrei komast í þá stöðu að það megi ekki gera athugasemdir við það sem ég geri. Og þess vegna held ég það sé bara skynsamlegt að hafa það inn í reglunum. Svo langaði mig aðeins að taka undir líka, ég held að sé skynsamlegt sem að Árni var að segja með að það er alltaf bara að við tökum upp en höfum töf, það getur bara fyrst og fremst átt að vera opið og gagnsætt en það finnst mér svona skynsamleg leið og svo langaði mig líka að segja ég held að við verðum að hafa það eins og það er á Alþingi að fólk viti fyrir hvað við stöndum í málum að það eigi þegar það þarf að vera nafnakall. Við erum kosin og fólk verður að vita fyrir hvað við stöndum. Og ég get bara tekið eitt dæmi það sem að það kom mál upp á yfirstandandi þingi þar sem að það var tillaga að leggja niður stjórn þjóðkirkjunnar og það munaði ekkert miklu að það hefði hreinlega farið í gegn. Þá hefði mér þóttist bara mjög mikilvægt að vera hægt að segja bara nafnakall og talaði að það var í tíma og ótíma. Ég held að við myndum aldrei nýta þetta sem slíkt og oftast erum við bara rétt upp hönd En í ákveðnum málum, eða ef þetta leggja niður biskup, það er þetta að gera alls konar, þá finnst mér að fólk verður að geta staðið fyrir því, svona greiddi ég atkvæði í þessu. Þannig að kjósendur viti það. Og af því að það er ekki alltaf gott að bara gera eitthvað í skjóli nafnleifndar. Við verðum að standa fyrir það sem við erum kosin til og hugsa ykkur ef þetta verður Alþingi. Þá
Það bara fór einhver leynilega atkvæðagreiðsla og 30 atkvæði sem fór einhvern veginn og við myndum ekki sætta okkur við það þar. Við vitum nákvæmlega hvað þingmenn standa fyrir þar og við eigum að vita það líka hér. Það er mín skoðun. Takk fyrir. Til máls tekur Auður Torberg Jónasdóttir og síðan talar framsögumaður. Forseti, ég fagna því að það sé komið inn að það sé hægt að skipta nefnd. Ég hef verið svolítið á því að það að vera lenda í einhverju nefnd í upphafi og vera þar í 4 ár og einhvern veginn með lítinn glugga til að skipta, þó að kannski sé áhugi fyrir því og það sé búið að finna annan á móti og þá hafi það ekki tekist. Þannig að ég er glöð með þá setningu að það sé af því að það er í rauninni bara forseti sem er kosinn til 4 ára í upphafi, við hin erum bara til 1 árs í einu og ég held að það væri, ef ekki öllum að það allavega mörgum hollt að skipta nefnd einhvers staðar á leiðinni, þannig að ég fagna því. Við erum ennþá á stéttaskiptu þingi, við skulum ekki gleyma því. Við erum að kjósa í sitthvorri stéttinni hérna inn. Þannig að það er ekki búið að ná því í gegn í kosningunni og það verður ekki þannig í næsta kjörtímabili að það er sitthvor stéttin á þinginu. Það er bara þannig. Það er bara sést kjördeild. Það er bara sitthvort. Þannig að mér finnst mjög sjálfsagt að mismunandi að dreifing í nefndinar fari eftir því allavega úr hvorri stéttinni við komum, úr því að við erum ennþá að kjósa þannig. Og sjónarmið landsbyggðar og þéttbýlis eru mjög mismunandi og þarfinnar mjög mismunandi og það er líka mikilvægt að horfa til þess eins og hægt er með tillit til óska allt það. Og ég ætla að segja það að geta greitt skriflega atkvæði sé mjög mikilvægt. Sérstaklega í ljósi þess sem ég var enda að segja. Og að streyma og að það sést töf á því, við verðum bara öll að bera ábyrgð á því sem við segjum hérna uppi. Og ef við eigum að geta sagt öllum hérna hvað við kjósum, þá hljótum við að geta verið í beinni útsendingu líka, hvað við segjum. Til máls tekur Bryndís Malla Elídóttir og síðan hefur Stefán Már Gunnlaugsson beðið orðið. Viljið þið gera kannski smá hlé? Við gerum hlé. Forseti, þakka forseta og kirkjuþingi það svigrúm sem við fengum hér áðan til þess að setjast niður og aðeins reyna að komast svolítið að samkomulagi hvernig við afgreiðum þetta mál. Og við Stefán Már tölum saman og erum með svona ákveðna málamiðlun okkar á milli og ég tek það fram að við höfum ekki tök á því að kalla löggjafarnefndina saman til þess að fara yfir þetta, en það eru ákveðna breytingar á málinu og nefndarálitinu sem að ég fæ að leggja hérna fram ef enginn mótmælir því. Og þá er það fyrst og hann Hermann setti þetta upp svo við sæjum nákvæmlega hvað væri verið að breyta frá því sem að við vorum að fjalla hérna fyrir hádegi og þá er það í sambandi við 12. greinina þar sem að við erum að tala þingmálin, að forsætisnefnd metur hvort mál er þingtækt og við tókum semst inn aftur þar eins og þetta málið stendur í núverandi starfsreglum en bætum við einni setningu sem er hérna með bláum lit á skjánum. Ef forsætisnefnd neitar framlagningu máls getur flutningsmaður vísa málinu til afgreiðslu kirkjuþings. Þannig erum við að opna fyrir þann möguleika að ef að máli fær ekki framganga þá er það í rauninni þingsins að taka ákvörðun það. Þetta var ein breytingi sem við vorum með. Síðan vorum við næst með breytingu í 21. greininni
það sem að þið sjáið að löggjafarnefndin tók út þessa setningu að heimilt var að gera stutt athugasemd við afgreiðslu fundarstjórn forseta. Við leggjum til að þetta sé inni og fái að standa í reglunum og kannski bara gott dæmi núna morgunin hjá okkur. Ég held við hefðum kannski mörg vilja gera einmitt athugasemd við fundarstjórn forseta í morgun. Þannig að við heyrðum strax að voru svona framíköll og annað þegar var að ræða hvernig þessi dagur yrði hjá okkur og þá var bara eðlilegt að þetta standi kannski í reglunum. Þannig að við leggjum til að þetta fari inn aftur. Síðan er það 30. og 3. greinin. Þannig erum við ennþá að þvæla bara hvernig er best að orða hlutina. Heimildi forsætisnefnd að ákvaða að atkvæði séu greidd með rafrænum kosningarbúnaði. Þannig að þarna held ég að við séum búin að leysa þetta með rafrænum hætti og rafindarbúnaði, að það er bara með rafrænum kosningarbúnaði. Svo ég held að þetta sé nokkuð einfalt fyrir okkur. Já, einmitt. Sko, aðrar breytingar á nefndarálitinu erum við ekki að leggja til. Út af stendur hins vegar svolítið stórt mál sem eru andsvörun sem eru hérna líka í grein 26 sem Hermann ætlar að setja hérna upp fyrir okkur og við tókum yfirstrikað af svo við getum lesið þetta vel en við Stefán leggjum til að þetta verði sérstaklega kosið. Þannig að ef að kirkjuþing fellst á það að samþykkja nefndarálitið með áörnum breytingum sem ég var að kynna hér áðan, að þá væri auðvelt að afgreiða hlutina þannig, en við myndum hins vegar undanskilja þetta ákvæði hér með andsvörin vegna þess að ég held að sé bara gott og við Stefán Már vorum sammála að það væri eðlilegt að það væri bara kosið þetta atkvæði. Önnur svona atriði sem voru kannski svolítið að velta fyrir okkur, þar látum við standa og breyti nefndarálitinu. Orðið er laust. Enginn hefur kvatt sér hljóðs. Já, Stefán Magnússon. Forseti, Hermann, ef við getið fengið 12. greininu upp. Það sem fjallar er viðbótar hlutan, þessi bláa. Sko, það er eitthvað sem truflar mig þarna. Ef að forsætisnefnd neitar framlagningu máls, svo kemur þingmaður og fær þetta borið upp á þinginu. Hvar er þá málið að birtast í fyrsta skipti á þingfundi? Eða er þetta búið að hafa sama feril eins og önnur mála kirkjuþingi að vera búin að liggja í mánuð? Þannig að það er eitthvað sem ekki gengur upp þarna. Þannig að ég var aðeins að fá smá diskussjón þennan lið. Og það var svo sem, skulum láta þetta vera gott heita. Takk. Þá tekur Bryndís Marla Elídóttir til máls. Forseti, við sáum þetta fyrir okkur, þetta væri undantekning að þið þyrfti að bera mál fram með þessum hætti og það væri þá undantekning sem við erum stundum að taka fyrir hér á kirkjuþingi þegar mál koma fram með litlum og stundum nánast engum fyrirvara og eru borin upp með afbrigðum. Þá stundum höfum við lítinn tíma til að kynna okkur mál. En væntanlega þá myndi úrvinnsla þingsins vera með þeim hætti að það væri kannski ekki tekið til umræðu og afgreiðslu þann sama dag. Það væri þá að leggja það fram og fá úr því skori hvort að
að þingið myndi samþykkja að málið er tekið fyrir og svo væri þá dögsi já en þá erum við ekki að klára það á þessum degi því erum við nokkar þingdaga. Þannig við sáum þá fyrir okkur að það geti verið eitthvað með þeim hætti, svolítið eins og nefndarálitin, sólarhringsfyrirvara og eitthvað slíkt. Þá myndum við leysa þetta sem þú ert að tala um að við verum ekki að taka ákvörðun eitthvað sem við sjáum fyrir 5 mínútur síðan. Þannig ég held að það sé eitthvað sem er bara leyst ef á þarf að halda. Þannig ég held að sé svona, já, sakleysi haldi þessu svona. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti, bara örstutt. Ég held að þurfum við kannski að hafa þarna með bara til skýringar með afbrigðum sko, þarna í þessu blámerta. Ég held að það verði ágætt að hafa það með. Að öðru leyti styð ég þessar tillögur í heild sem þarna eru lagðar fram. Takk. Hvað segir fólk það að bæta því við? Er það ekki bara sjálfsagt? Steindór? Steindór, vilt þú taka til máls? Forseti, ég ætlaði nú ekki að hjá mér reyndar þessi mál en ég ætla að gera það núna. Ég sé fyrir mér að þetta geti valdið dálítið miklum vanda. Ég sé það fyrir mér. Að nú forsætisnefnd búin að fara yfir mál og það þarf ansi mikið til að forsætisnefnd hafni máli. Hún þarf að hafa rökstuðning fyrir því að máli sé annarkvæmt, að máli sé ekki þingtækt, að sé eitthvað tæknilega ekki en forsætisnefnd metur aldrei mál út frá málinu sjálfu. Það er bara tæknilega atriði. Ef að mál er rétt framborið, þá getur forsætisnefnd ekki neitað því. Þess vegna þetta er algjörlega ástæðulaus grein. Að því að forsætisnefnd getur ekki neitað að taka mál, þó svo hún sé á móti því, eða eitthvað slíkt Það verður að vera algjörlega rökstutt að máli sé vanhæft. Og það er ekki hægt að þingmaður hér sem kemur vanhæft mál fari með það inn á þingi og það verið samþykkt að taka það fyrir. Þetta er alveg galið, að mínu viti. Til máls tekur Einar Már Sigurðarsson. Eru fleiri? Forseti, örstutt bara rétt til þess að afla aukins fylgis með því að við tökum upp andsvörin. Það vil ég vekja athygli ykkar á því að hér hafa verið lifandi andsvör raun og veru, þó menn hafa farið í heila röðurnar. Þetta hefur verið eðlilega undir dagskrárliðnum andsvör. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson. Já, gefa smá andrými. Já, núna erum við komin í andsvör og þá tekur Bryndís Mál Elídóttir til máls og talar held ég í 4. skipti, þannig að við erum komin í andsvör. Já, en við gleymdum bara einu og við byrst afsökunar á því það sem við ræddum líka í morgun og það er það sem hann er bara að punkta niður hann Stefán Már að setja inn klausu líka varðandi almennt fundarsköp. Ég talaði um þetta mörgu sinnum í ræðunni í morgun, almenn fundarsköp alveg endalaust, en það er betra að segja það bara skýrt í reglunum og það er bara mjög sjálfsagt og Stefán Már er að koma upp og lesa þá klausu fyrir okkur. Ég er ekki sammála Steindór, ég held að þetta sé ekkert vandamál, treystum því bara að við séum með þingi þannig að það hafni bara máli ef að forsætisnefnd er búin að hafna því með rökum. Við erum komin í svo mikið tæknilegt atriði núna og svolítið mikið svona hvað ef, þannig að treystum bara að þetta sé almennt í mjög góðu farvegi og ef þetta reynist til vandræði þá bara er næstu kjörtímabil þá er þessu setningu kippt út. Til máls tekur Stefán Már Gunnlaugsson.
En þetta náttúrulega algjör undantekning að leyfa þessar umræður í þessu máli svona með margar ræður. En þetta algjör undantekning að þetta Nei, þú mátt taka til máls. Gera allt fyrir þig. En ég verið að passa mig, forseti, að ég að tala í annarskiptir í þessu máli. Já, ok. Byrja kannski á hann að ég er búinn að senda Hermanni þessa tillögu okkar sem við gleymdum að koma inn, hann sem hann að bæta henni við núna. Já, þetta kæmi í rauninni neðst niðri í 33. grein eða ekki, alveg aftast. En hann meðan hann að gera þetta með 12. greinina með 12. greinina þá heldur þessi fín málamiðlun frá því við vorum búin að setja þetta bara í eina setningu, búin að taka hann að kafla út og rauninni fólum forsætisnefnd að teistumunum fyrir til verka en löggjafarnefnd ákvað að bæta gamla kaflanum öllum inn en við erum svona heldur hnykkja á því að á þingræðinu það á alltaf að ráða í lokin það vonda að einhver forsætisnefnd skuli geta við verðum að gera ráð fyrir því þó að það sé mjög líklegt að hann sem eru ekki raunin núna en það bara komið þar aðstæður að við erum með forsætisnefnd sem bara er fúl á móti sko. Að þá þurfum við ekki ráð fyrir því að það geti orðið í stórum sem minnimálum og ég held að segt mál að finna lausnir á þessu eins og var bara gert í aðdraganda þessa kirkjuþings mál voru kynnt hér með þeim hætti að ef leyft verður bara mjög gott fyrirkomulag sem geti alveg átt við í þessu líka með 12. grein eða forsætisnefndin svo ólíklega vildi til og ég get ekki eiginlega ímyndað að geti gerst en ef það gerist að þá getur maður skotið þeirrim úrskurði til kirkjuþingsins sem hefur alltaf síðast orðið og á að hafa það í öllum málum. Mér finnst mjög mikilvægt að það sé með þeim hætti. Síðan svolítið merkilegt að við í starfshópnum vorum búin að sitja yfir orðalagi og reyna að finna orð og búin að fela embættismönnum að finna einhver orð og síðan alltaf bara fatta ég orðið hérna því bara sitt og við erum að ræða þetta hjá Malla rafrænt kosningabúnaður sem segir allt sem segja þarf og það það sem við vorum alltaf að ég veit það það alltaf það sem við vorum að tala í starfshópnum en kom mikið orðum að en svona fæðast orðin og hugmyndirnar þegar maður síst skildi en ég held að þetta náðu særlega vel það hugmyndinu svo að við getum kosið bara með hann rafindabúnaði og við létum embættismenn að kanna það og þetta er til og mjög einfalt kerfi og alls ekki dýrt og ég held að það væri ef þingið tekur ákvörðun það kannski næsta þingi að það verið gert að það held að vera mjög gott fyrirkomulag að það verið með þeim hætti sem vil ég aðeins tala fyrir andsvörunum það verið kosum það sérstaklega og það er bara fínt og ég held að sé ágætt skref að taka núna og ég held að sé líka tilbúin til þess að geta farið í stutt ansvör fengið svör við stuttum hann geta lagt fram spurningar og fengið stutt svör þannig að maður þurfi ekki að fyrir langa ræði til þess að útskýra afstöðu sín og jafnvel geta orðin svona stytt mál sér töluvert með þegar maður hefur allar upplýsingar fyrir hendi. Það held ég að sé raunin bæði frá Alþingi og sveitarstjórnum og við erum alls ekki að leggja til þess að lengja fundi síður en svo heldur frekar til að stytta og þetta aðeins svona, þetta svolítið skref að setja þetta inn í fundarsköpin en ég held að mínum mati þetta sé gott skref og rauninni tímabært. Því oft erum við að koma hingað upp að byggja bara mjög einfaldar upplýsingar og skýringar og þá getur við líka átti og það líka maður vill virða fundarsköpin og nýta þann tíma sem maður hefur til það er tvær ræður sem maður hefur að nýta þær vel og það er að sé ýta undir það. En tillagan er komin undir eða ekki á málið það sem er vísað í almenn fundarsköp almenn fundarsköp við myndum það bæta þessu við almenn fundarsköp gilda að öðru leyti en því sem getið er í þessum fundarsköpum þá erum náttúrulega svolítið að opna bóksið en ég held að sé bara ágætt skref að gera það núna og það er mér svona þykk bók almenn fundarsköp hvernig sem kynna ekki það já, margar Einu sinni var mér sagt að einu löglegu fundarsköpum væri fundarsköp Alþingis. Það var mér kennt fyrir
nokkuð löngu. En þá eru fleiri sem vilja taka til máls, svo ekki, þannig beðið að nú þurfum að fara í breytingatillögurnar að verði greitt sérstaklega 27. greinina, andsvörin, og þeir sem geta samþykkt þá breytingatillögu, gjörðu svo vel að gefa merki. Já. Gera grein fyrir auknum meirihluta? Það er aukið meirihluti í þingsköpunum, í öllum þessum tillögum hér. Þeir sem samþykja 27. grein með þessum breytingatillögu, sem varðandi andsvörin, það var beðið það eru borðið sérstaklega, þannig ég byrja á því. Þeir ekki að biðja orðið, heldur þeir að greiða atkvæði. Eru þið tilbúin að greiða atkvæði? Þá bara ber ég upp 27. greinina, þessa breytingatillögu, þeir sem geta samþykkt hana, gjörðu svo vel að gefa merki. Og nú bið ég að það sé talið. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 11, 12. Ég ætla nú að leyfa mér að kjósa núna. Rétt undir lokin. Og þeir sem eru á móti, einhver á móti, þannig að það er samþykkt með 16 greiddum atkvæðum, sem er hlutfall. Þú taldi 19? Já, ég taldi ekki, sko. Þá bara, þá legg ég til að við greiðum aftur atkvæði svo að fara ekkert á millimála. Þeir sem að samþykja breytingatillöguna á 27. grein gjörðu svo vel að gefa merki. Það var að kanna með Magnús, ákvæða Magnús á horf. Hann er frost. Einar sem komið líka þannig að. Í svona atkvæðagreiðslu gætu við verið með nafnakall. Það myndi, já. Það er 18 og hvað þarf 18 af 29? Það er ekki nóg. Þá er alveg ljóst, það er ekki nóg. Er það með þeim sem þetta þig? Já. En er þetta með við þá sem eru mættur á fundin eða alla? Alla? Þeir eru á fundinum. Já, en eru allir mættur á fundin? Já. 29. Það er ekki allir 29 fyrir laus. Hvað skiptir þú við þurfum að gera? Já, það er rétt hlutfall. Það var að vera rétt hlutfall. Hverja vantar á þingið? Það vantar Þuríði. Nei, hún er þarna, já, þá eru allir held ég mættir bara. Magnús greiddi atkvæði. Það miða við full skipa þing, segir lögfræðingurinn. Já. Magnús er að tala. Magnús, við heyrum ekkert í þér.
Magnús talar og það búið að fella málið. Það er gott. Íðilegt. Magnús, nei, við endurtökum ekki atkvæðagreiðsluna. Þetta er alveg ljóst að hérna tillagan er felld. Það vantar 2. Þá tekið fyrir viljið taka hverja grein fyrir sig eða er þingmenn tilbúnir að greiða atkvæði alla breytingatillögurnar sem eftir eru í einu. Þá legg ég þar til þeir sem geta samþykkt breytingatillögurnar eins og að liggja fyrir núna, gjör svo vel að gefa merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt. Nei, og þá ber ég upp málið í heild með áorðnu breytingum. Þeir sem geta samþykkt þar gjör svo vel að gefa merki. Einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Það samþykkt allir. Núna? Nei, sko, það voru, heyrðu, það var enginn á móti. Það var enginn á móti. Ég meina, já, það voru örugglega 20 sem samþykktu þetta núna. Ég sá það bara hér yfir salinn. Ég er nú ekki það vitlaus. Bara þið verðið að treysta mér aðeins fyrir horn. Þá er tekið fyrir annað dagskrármálið, það er 10. mál. Það er tillaga starfsreglum með breyting á starfsreglum söfnuð og sóknarnefndir og framsögumaður er Bryndís Malla Elídóttir og tekur hún út til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit og breytingatillögu löggjafarnefndar við 10., 11. og 12. mál. Tillaga starfsreglum á breytingu á starfsreglum söfnuðu og sóknarnefndir með síðari breytingum. Löggjafarnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillögurnar á þingskjölum 10a, 11a og 12a verði samþykktar með eftirfarandi breytingum. Og þarna eru 3 mál sem snúa breytingum á þessum starfsreglum sem við settum saman í eitt mál og ég ger þetta eins og áðan að hérna eru breytingarnar merktar inn með bláu svo við sjáum hvað verða breyta hérna. Í 1. greininni að þá leggjum við til að bætt sé orðinu kirkjugarðs við annan liðinn þar sem er fjallað hérna hvað er verið að taka fyrir hjá sóknarnefndunum. Það átti að falla út við afsökunar, það átti að vera yfirstrikað, alveg rétt. Já, nei, algjörlega, enda reykja augunni, þetta passar ekki alveg. Þannig það átti að vera yfirstrikað, við erum að fella það út. Kirkjuga á ekki lengur við þarna. Síðan erum við í 7. liðinn, upphaflega til að gerði ráð fyrir að þessi liður myndi falla út og fara neðar. Við viljum hafa hann sem sér lið og setjum hann til inn aftur eins og hann er í núverandi reglum. Síðan erum við komin í aðra greinina og við leggjum til að hún orðist svo: aðalsafnaðarfundur kýs sóknarnefndarmenn og varamenn til alltaf 4 ára í senn. Aðalsafnaðarfundur getur þó ákveð að kjósa megi til sóknarnefndar árlega. Upphaflega tillagan lagði til að þetta væri öfugt, að sóknarnefndirnar myndu kjósa árlega en við snerum en það mætti kjósa á 4 ára fresti. Við leggjum til að þetta sé áfram eins og það er núna, almenna reglan svo að sóknarnefndir kosin til 4 ára í senn en opnum fyrir þann möguleika sóknarnefnda að kjósa í nefndina árlega. Síðan bætum við þarna við orðinu stefna, að eftir orðinu starfsreglur komi stefna, að sóknarnefndirnar fylgi ekki bara starfsreglum og samþykktum heldur líka stefnum. Síðan erum við komin í 3. greinina. Sóknarnefnd skal skipu leikmönnum sem eru lögráða, skýrðir og skráðir í þjóðkirkjuna. Og við tókum út þetta orð
hafa forræði á búi sínu. Leggjum til að það falli niður. Já, einmitt. Akkurat. Já. Síðan er áframhaldandi aðeins þarna breyting sem ég held að sé rétt að ég lesi upp. Aðalsafnaðarfundur ákveður fjölda aðal- og varamenna í sóknarnefnd. Sóknarnefndarmenn skulu að lágmarki vera 3, séu sóknarbörn færri en 3000, að lágmarki séu 5, séu sóknarbörn yfir 3000 en að hámarki 9. Og svo styttum við aðeins greinin að það var að telja upp allt mögulegt, bara setjum bara að þau þurfa að hreint sakavottorð. Eins og þið þekkið og núverandi reglum að þá er svona svolítið niður njörfað fjöldi sóknarnefnda fólks, þannig að við erum aðeins að opna á það en ekki galopna eins og upphaflega tillögurnar voru. Setjum hann ákveðin skilyrði, þeir verða lágmarki 3, þar sem sóknarbörn eru færri en 3000, annars 5, hámarki 9. Síðan erum við að bæta þarna inn einu litlu orði, það er að þar sem að það er heimilt að kjósa leikmann til starfa í sókninni sem tilheyri annarri sókn samkvæmt lögheimilisskráningu, en þrátt fyrir það skal meirihluti aðalmanna í sóknarnefnd vera skipaði leikmenn sem hafa lögheimili í sókninni. Það vantaði þarna inn í þegar vorum að breyta þessu atriði að hafa það að meirihluti aðalmanna verði að búa í sókninni samkvæmt lögheimilum. Og síðan í lokin á þessari grein setjum við kosningu í sóknarnefnd skal tekið mið af vanhæfisreglum. Við vorum fyrstu málinu með einhverju langa útlistun á þessu, en þetta er bara einfalt svona, vanhæfisreglum. Þá erum komin í 4. greinina. Þetta hafði dottið út en við viljum halda þessu inni að sóknarnefnd annast rekstur og framkvæmdir á vegum sóknarna. Það stendur svona í núverandi reglum, okkur finnst mikilvægt að það standi þannig áfram. Og svo settum við bara, þetta er bara orðalagsbreyting, sóknarnefnd er ásamt sóknarpresti í fyrirsvari fyrir sóknarna gagnvart stjórnvöldum, einstaklingum og stofnunum, í staðinn fyrir einstökum mönnum. Þannig að þetta er bara aðeins orðalagsbreyting. Í 5. greininni að þá erum við yfirstrikunin er svo sem að lagt var til í upphaflega málinu, en við erum að leggja til þetta standi bara óbreytt eins og þetta er í núverandi reglum. Þannig þess vegna er yfirstrikunin þarna. Þannig við erum ekki að gera breytingu á þessu atkvæði miðað við núverandi reglur. Nú síðan er 6. greinin, eftirfarandi breyting verður á 5. grein starfsregluna og ný 1. málskrif 15. greina orðast svo: sóknarnefnd ritar firma sóknarinnar. Nefndin getur veitt sóknarnefndarmönnum með öðrum heimild til að rita firma. Ritunarétt má takmarka á þann hátt að fleiri en einn fari með hann í sameiningu. Sóknarnefnd veitir prókuru umboð. Þetta bara vantaði í starfsreglunar hjá okkur. Það er ekkert þetta í starfsreglunum. Og Árni Helgason hefur mörgum sinnum bent okkur á þetta og nú erum við að setja þetta þarna inn. 7. greinin að þá tökum við út hana eigna setningu sem ákveður hver fyrir með daglega umsjón með starfsfólkinu. Komist óþarfi að hafa þetta hana inni. Í 8. greininni að þá tökum við út að auglýsingar skuli birtast á vef sóknarinnar og þjóðkirkjunnar þegar sóknirnar eru auglýst eftir æskulýðsleitu eða eitthvað svoleiðis. Það sé þá ekki birta endilega á vef þjóðkirkjunnar, en það höfum við ekki ritstjórn þar yfir. Og sóknarnefndin á sjálfsögðu bara auglýsa þar sem að sóknarnefnd vil, ef nota Alfreð eða eitthvað sem þenda eftir hug. Og svo erum við bara aðeins hvað þurfa að koma fram í auglýsingunni. Það erum við aðeins að einfalda máli líka, taka út þetta hvernig ráðningakjör eru og slíkt. Það er kannski erfitt oft að gera sig grein fyrir því í upphafi. Já, þá held ég að ég sé komin með þessar breytingatillögur sem að löggjafarnefndin leggur hér fram, og undir þetta nefndarálit ritar öll löggjafarnefnd en Elínborg Sturludóttir, Óskar Magnússon og
Kristrún Heimisdóttir voru fjarverandi við afgreiðslu málsins. Við vorum ekki að afgreiða þetta núna, við vorum búin að afgreiða þetta fyrir, já, það bara flytja hann. Þá er orðið laust. Sigurður Grétar Sigurðsson, gjörðu svo vel, tekur til máls. Já, forseti, hérna er hægt að fá það sem var talað að eitthvað sóknarnefnd eða aðalsafnaðarfundur getur ákveðið að kjósa árlega. Bara aðeins að fá að sjá. Sko, býður þetta ekki þeirri hættu heim að það sé að skipta út sóknarnefndin á einu bretti og yfirtakarinni aðalsafnaðarfund bara á núleitni, sko. Við vitum að það eru sjaldnast margir á aðalsafnaðarfundi, komast fleiri að þeim vilja. Og það þyrfti kannski í sumum sóknum ekki nema kannski 10-15 manna hóp til að koma, leggja fram tillögu það sé kosið á hverju ári sóknarnefnd og kjósa bara nýja sóknarnefnd með þetta sami. Býður þetta ekki þeirra hættu heim? Hvað segja lögspekingar? Guðmundur, Þór, hvað segir þú? Nei, fyrirgefðu. Ég ætla ekki að spyrja út úr sal. Ég er búinn að koma að áhyggjum mínum á framfæri. Til máls tekur Axel Árnason Njarðvík. Já, forseti, heyrist í mér í salnum? Ég reikna með að þið heyrið. Ok. Ég er ekki viss hvort að talið berist til ykkar frekar en til Magnúsar. Ok, ég vil gera athugasemdir, orðalagsbreytingu kannski við þessa grein þar sem þið segið að aðalsafnaðarfundur ákveður fjölda aðal- og varamenn í sóknarnefnd. Sóknarnefnd skulu og svo framvegis. Hvort þetta sé 3. eða 4. greinin, veit það ekki. Þetta er 7. grein starfsreglna. Þetta er svo óljóst orðalega vegna þess að sóknarbörn eru þau börn sem búa innan sóknarmarka. Síðan eru þeir sem eru skráðir í þjóðkirkjuna er annað mengi og gjaldendur eru 3. mengi. Þannig að annars eru við að miða við sóknarbörnin að þau ráði fjölda sóknarnefnda manna þegar hugsunin er ábyggilega svo að fólkið í þjóðkirkjunni innan sóknarmarkana ráði fjölda sóknarnefnda manna. Og annað atrið er það að miða kosningu formanns, varaformanns og gjaldkera sérstaklega við mánaðarlega tekjur. Þær geta nú farið lækkandi ef skerðing sóknargjaldana gengur eftir, skulum segja. Þannig að fáar sóknir gætu lent í því að kjósa formann sérstaklega gjaldkera eða varamann. Þannig ég held að þurfa að breyta einhverju þarna og sérstaklega að skýra skilning okkar á því að við erum að tala skráða félaga í þjóðkirkjunni en ekki sóknarbörn. Og þetta helgast að því að þjóðkirkjan veitir öllum kirkjulega þjónustu, öllum íbúa landsins og þau börn sem búa innan ákveðna sóknar eða prestakals eiga rétt á kirkjulegri þjónustu frá sóknarpresti sínum. Þetta fyrirkomulag er enn við lítið hjá okkur. Og við megum ekki falla á þessum orðum að við erum að miða innra starf kirkjunar við ytra rými þar sem sóknin starfar. Ég vona að þið skiljið tal mitt. En sem sagt það þarf að breyta þessu með sóknarbörnin, hvað er átt beininnis við, því þetta frá forni hefur þetta verið þau sem búa innan sóknarmarkana og ítrekka aftur að það er ekki hægt að mínum að miða við mánaðartekjur, hvort eða kjósa formann eða ekki, sérstaklega, einfaldlega vegna þess að hækki nú sóknargjaldið upp í ykkur betri upphæð, þá eru fámennari sóknir sem kjósa formannin, en ef það lækka sóknargjaldið, þá munu fjölmennari sóknir þurfa að koma til þess að kjósa sérstaklega formann. Þannig ég held að þetta sé ykkur hingavitleysing sem þarf að greiða úr. Fyrirgefðu orðalagið, óljóst orðalag frekar. Takk.
Þá bregst framsögumaður við, eða Auður Torberg kannski fyrst og síðan Bryndís Malla. Forseti, ég ætla bara að fá að gera grein fyrir atkvæði mínu og ég get ekki stutt það að við séum að skylda sóknarnefndir til að gá að því að sóknarnefnda fólk sé skýrt. Ég fór yfir það síðast, ég ætla ekki að endurtaka mig, en það er íþyngjandi regla sem að gagnast okkur ekki úti á akrinu. Stefán Már Gunnlaugsson tekur til máls. Forseti, ég vil byrja að þakka fyrir þessa vinnu. Ég held að hann sé megin atriðum góð niðurstaða sem er hér komin fram breytingu starfsreglum við sóknarnefndir. Ég er enda að velti fyrir mér að hverju að kjósa árlega, en ég skil svo sem alveg þessi sjónarmið sem hér hafa komið fram. Þó hitt væri svona praxís og stjórnskipulega kannski betra, en ég skil þessi sjónarmið að kjósa þessa sem hér hafa framkomið. Það er kannski eitt sem ég stoppa við, að það er af hverju við erum að nefna í starfsreglum upphæðir á peningum, 5 milljónir. Ég finnst það skjóta svolítið sköppu við. Þurfum við þá að verðbæta það á hverju ári og breyta þeim starfsreglum á hverju ári með verðbólgu. Svona aðeins hann er svona orðþekisháttur hjá mér, ég veit það, en ég held að það sé betra að binda þetta við einhverja svona fasta tölu sem er óbreytanleg. Við vitum það þó að verðbólgan sé náttúrulega á niðurleið vonandi á næstu misserum, að þá vitum við hvernig þessar tölur geta í verðmæti breyst mjög hratt. Ég spyr mig af hverju er ekki hægt að miða við fjölda í sóknarnefnd, og í rauninni 5 milljónir. Það sem talað þarna er rauninni mjög lágt viðmið í rauninni. Ef maður deilir sóknargjaldurinn niður á margfaldana með sóknarbönnum og deilir í þetta, þá er þetta ekki þá finnst mér þetta eiga svona bara við þá fjölda sóknarbarna eða eitthvað slíkt. Það vísað í vanhæfisreglu, það er kannski fínt að komið fram hvaða vanhæfisreglu við verðum að vísa í. Ég held ég átti mig á hvaða regla það er, en þetta er svolítið almennt orðalag kannski, en ég held að sem alveg skýrt, en alltaf að fá það hérna fram í þessari umræðu. En það er kannski eitt sem ég stoppa svolítið við, sem er verið svolítið vandræðasetning svolítið í praxis sem ég þekki bara ein raun í mínu prófastæmi, sem er verið að breyta hér, sem ég tel sem alveg af hennu góða, en ég held að það er að vanda svolítið betur við að orða setninguna með réttum hætti, og það er það sem kveðir á að í núverandi reglum segir að sóknarnefnd skal það er núna sóknarnefnd skal starf undir forystu sóknarprests. Geturðu fundið þetta, Hermann, fyrir mig? Ég veit áttam að því að skal starfa undir forystu sóknarprests er skrítið orðalag. Kannski ekki það sem við viljum styðjast við í kirkjunni og forða svona orð eins og forystu, en mér finnst kannski svo tillaga sem hér er kannski væg, ef þannig komast orðið, að því ég hef svona litið á sóknarnefnd og presta svolítið í skipulagsritinu á sama leveli, og það kannski mætti orða þetta með aðeins skýrari hætti. Er þetta komið? Já, er þetta ekki þarna? Þannig er þetta. Þetta er þá 8. grein starfsreglna. Það sem er orðaði núna, skal í störfum sínum styðja vígðaþjóna í mótun og skipulag kirkjulegs starfs, sóknarnefnd annars rekstur og framkvæmdar af sóknarinnar. Þarna er eins og mér finnst að styðja við, mér finnst þetta ekki alveg sýna það samband sem á að vera. Og ég hefði viljað sjá með tillögu að því að kannski eins og orðað með þessum hætti sóknarnefnd skal starfa með vígðum þjónum við mótun og skipulag kirkjulegs starfs safnaðarins og standa fyrir guðþjónustuhaldi, trúfræðslu og kærleiksþjónustu. Mér finnst við ekki mega að sleppa sóknarnefndin við það að
vera með starfsfólki safnaðarins í þessum málum. Ég hef oft orðið var við það alltaf í mínu prófastæmi að sóknarnefndarfólk upptekið því að það segir, og oftar en einu sinni sagt við mig sóknarnefndarformaður, við sjáum kirkjuna og safnaðarheimilið, prestarnir sjáum allt hitt. Það er ekki þannig og á ekki verið þannig. Það er ekki svo kirkjuskilningu sem við styðjumst við. Við styðjumst við það að við erum að vinna öll í sameiningu að þessum málum og því fleiri sem koma að þeim þess betra. Og það má enginn skorast undan þeirra ábyrgð og allra síst sóknarnefnd. Þess vegna held ég að við þurfum að orða þessa setningu mjög vel að því það í praxís erum við mjög mikið að nota þessa setningu. Ég þekki það. Þetta er það svo setning sem við notum svolítið mikið í allavega í mínu prófastæmi þar sem við erum að hvetja sóknarnefndir til þess að starfa að þessum málum. Þannig ég ætla bara að leggja þetta fram og hann sem leiði mér að leggja þetta fram sem breytingartillögu. Breytingartillagan þarf að koma sem skriflega. Forseti, ég þakka umræðina og þetta eru eins og Stefán Már kom svo réttilega inn og þetta eru mjög mikilvæg reglur. Þetta eru það reglur sem ég held við notum einna mest í kirkjunni. Við erum mjög ofta að vitna í þessar reglur söfnuði og sóknarnefndir og mikilvægt einmitt að við vöndum vel orðalag og sjálfsagt að breyta þessu með við séum ekki að nefna peningaupphæð í starfsreglum. Það er mjög einfalt að breyta því og við leggjum það bara fram þá tillögu hér með að í sóknum þar sem að gjaldendur eru 4.000 eða fleiri að þá skal kjósa formann og varaformann gjaldkers sérstaklega. Þannig er þetta bara einfalt að leysa þetta svona og sjálfsagt að hafa það með þeim hætti. Nú varðandi áhyggjur af þeirri sóknarnefnd kosin árlega, við bara deilum þessum áhyggjum en það held ég almenna reglan eigi að vera svo að það sé kosið til 4 ára eins og verið hefur og með þessari með þeim hætti sem líka er orðin föst í sessi víðast hvar að það er ekki öll sóknarnefndir sem gengur út í einu að því við erum kosin að því sóknarnefndir kosin til 4 ára og þessu tímabili þessu árin eru 3 kosnir, næsta ári þessi 2, þannig að það er þessi og þessi skipting á milli. En það opnar fyrir það sannarlega ef það verður kosið árlega, hvernig það fer sko. En ég held að okkur sé kannski óhætt að treysta sóknarnefndum fyrir þessu og ég held að í langflestum tilfellum þá sé þetta bara í mjög góðum farfi almennt hjá sóknarnefndunum. Sóknarnefndirnar eru með og formennir í löggjafarnefnd töluðu það einmitt sérstaklega sóknarnefndirnar væru bara með þetta í sínu Excel-skjali hver er að ganga út hvenar og vilja gjarnan halda 4 árum í sem hinni almennu reglu, hinn er kannski undantekning en getur kannski líka leyst einhver mál, ekki með einhver yfirtöku heldur bara allt er svo margir sem vilja fara út en nýtt áhugasamt fólk koma inn. Ég skil áhyggjurnar og deili þeim að vissuleyti með þér, Sigurður Grétar, en ég held okkur sé kannski óhætt að treysta að þetta verði í lagi. Við bregðumst þá bara við og tökum út þessa setningu aftur ef það er svoleiðis. Nú varðandi viðmiðið sem að við höfum, þegar við vorum að tala hversu margir ætti að vera í sóknarnefndinni, þá erum við bara að nota sama orðalag og er núna í starfsreglunum. Þar erum við að tala sóknarbörn. Það segir hér í núverandi reglum sóknarnefndarmenn eru 3 í sóknum þar sem sóknarbörn eru færri en 300 en ella 5. Og svo þegar sóknarbörn eru 1000 til fæsta mega sóknarnefndarmenn verða 7 og 9 og svo framvegis. Þannig við erum að nota sóknarbörn þarna og við bara höldum því eins og það hefur verið gert og það hefur einhvern veginn aldrei verið til vandræða en mjög gott að Axel komi hérna fram með það og brýna okkur og minna okkur á að sjálfsögðu þjónum við öllum og því hvort við skráðir í þjóðkirkjunni ekki og alltaf fögnum við því að við séum mynda á það hér á kirkjuþingi. Ég tek líka undir það sem að Stefán Már var að orða og hann kemur bara þá til með að leggja hérna fram breytingartillögu á þeirri grein
Það mjög vandarsamt að orða þetta þannig þessi skýrt og auðvelt sé að vinna eftir þessu. Því þetta svolítið það reglur sem eru stöðugt að vinna eftir. Þannig hann leggur það bara fram eins og eðlilegt er. Ég veit að vanhæfisreglurnar geta verið ýmsar en við erum með held ég bara ágætiskerfi á því hér á kirkjuþingi til dæmis og það væri þá svo viðmiðun kannski sem væri tekin almennt. Atkvæðagreiðslu þá frestað þetta mál meðan að verið að útbúa breytingatillöguna og þá tökum við fyrir 3. mál og það þriðja á dagskrá, það 18. mál, tillaga að þingsályktunar jafnréttisstefnu og áætlun þjóðkirkjunnar og það nefndarálit allsherjarnefndar og framsögumaður Auður Thorberg Jónasdóttir. Forseti, ég flyt hérna nefndarálit við tillögu til þingsályktunar jafnréttisstefnu og áætlun þjóðkirkjunnar, þjóðskjal 18a, frá allsherjarnefnd. Allsherjarnefnd hefur fjallað málið. Dómsmálaráðherra hefur lagt fram á 157. löggjafarþingi 2025-2026 frumvarp til laga breytingu á lögum jafna stöðu og jafna rétt kynjanna nr. 150/2020, skýrslugjöf kynbundin launamun. Sjá þingskjal 412/297. Það frumvarp felur meðal annars í sér töluverðar breytingar á þeirri löggjöf sem gilt hefur jafnlaunavottun. Verði frumvarp þetta að lögum ljóst að endurskoða þar tillöguna og leggja hana svo breytta fyrir næsta kirkjuþing. Að höfðu samráði við biskup Íslands sem flytur málið leggur allsherjarnefnd því til að kirkjuþing afgreiði tillöguna með eftirfarandi tillögu til þingsályktunar afsakið. Tillaga til þingsályktunar að kirkjuþing 2025-2026 vísar tillögu til þingsályktunar jafnréttisstefnu og áætlun þjóðkirkjunnar á þingskjali 18a til biskups Íslands. Og undir þetta skrifar öll allsherjarnefnd. Orðið laust. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá ber ég þetta nefndarálit upp. 18. mál, þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti? Það samþykkt samhljóða. Fyrir tekið 21. mál. Það tillaga til þingsályktunar mat á verkferlum, innri endurskoðun og innri eftirliti þjóðkirkjunnar. Það nefndarálit frá fjárhagsnefnd og framsögumaður Árni Helgason og tekur hann út í máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit fjárhagsnefndar 21. mál og það hljóðar svo. Nefndarálit við tillögu til þingsályktunar mat á verkferlum, innri endurskoðun og innra eftirliti þjóðkirkjunnar frá fjárhagsnefnd. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 21a verði samþykkt óbreytt. Það Reykjavík 21. mars 2026 og undir þetta rita 6 fjárhagsnefnda fulltrúar Sigurður Grétar Sigurðsson, Steindór Haraldsson og Hjörleifur Þórarinsson voru fjarverandi. Orðið laust 21. mál. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og það umræður lokið og þá ber ég þetta nefndarálit upp. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir, einhver á móti. Það samþykkt samhljóða og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Fyrir tekið 23. mál. Tillaga á starfsreglum breytingar á starfsreglum söfnuð og sóknarnefndir. Það nefndarálit löggjafarnefndar, framsögumaður Jóhanna Gísladóttir og tekur hún út í máls. Forseti, löggjafarnefnd hefur fundað málið, fjallaði málið á þingskjali 23a og leggur til að það fái ekki framgang á kirkjuþingi.
Undir þetta rita löggjafarnefnd en Elínborg Sturludóttir, Magnús Erlingsson og Óskar Magnússon voru ekki viðstödd afgreiðslu málsins. Orðið laust. Máni tekur til máls. Fyrirgefðu, eftir nafni aftur. Ásmundsson. Þorsteinsson. Máni Þorsteinsson, fyrirgefðu Máni. Ásmundur Máni. Forseti? Já, forseti. Ekkert langt, mér langaði bara að spyrja af hverju. Já, hvort það sé of oft eða hvort að, þú veist, það mætti alveg að hafa það inni að það væri þá þeim stöðum þar sem væru barna- og æskulýðsleiðtogar ef það er vandamálið, en bara foreldrarnir. Já, Sigurður Grétar áður en að framsögumaður. Sigurður Grétar Sigurðsson tekur til máls. Já, forseti, ég harma það ef þetta er nú bara alveg slegið út á borðinu. Mér finnst svo sem allt í lagi að miðað við þá kannski 1 fund á ári eða eitthvað svona. Mér finnst það bara styrkur og bara mjög gott veganesti fyrir sóknarnefndir að það sé bara svart á hvítu, að það sé gert ráð fyrir því og ætlast til þess að það er eigi fund með starfsfólki í barna- og æskulýðsstarfi sem ég held að sé nefnilega bara alls ekkert alltaf. Það eykur tengingarnar á milli. Þegar presturinn sé oft tengiliður á milli að þá myndi þetta að setja þetta inn í starfsreglurnar þó að sé ekki nema 1 fundur á ári, það myndi vera svona ákveðið statement í því. Það er ákveðin yfirlýsing svolítið í því. Til máls tekur Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og síðan Rúna Vilhjálmsson. Forseti, já, ég er svo sannarlega til í að funda með æskulýðsfulltrúum 10 sinnum á vetri ef það er þörf á því eða okkur langt til að spila saman og flesti mínir æskulýðsfulltrúar, ég tala nú við þá oftar en 3 ára ári. Það eru bara praktískar ástæður fyrir því að ég, til dæmis, þetta er mín afstaða, að setja það ekki inn í starfsreglur að funda með ákveðnum hóp af starfsfólki hjá mér. Því að þá koma organistarnir og vilja fá fundi 3 sinnum á viku, kirkjuverðirnir, konan sem skúrar og ég vil bara að sóknarnefndir bara starfi þannig að þær fundi reglulega með sínu fólki og það þurfi ekki að setja það í reglur. Ég ætla bara að hvetja ykkar sóknarnefndir til þess að funda reglulega með sínu starfsfólki ef þið gera það ekki nú þegar, sem ég finnst bara mjög trúlegt að það séu allir að gera það nú þegar. Og ég bara hvet alla æskulýðsfulltrúa til þess, ef það er ekki funda nú oft, að óska eftir fleiri fundum vegna þess að ég veit ekki minna einustu sóknarnefnd sem myndi segja nei takk, ég nenni ekki að tala við þig. Þannig að bara þarf ekki að setja þetta í reglur vegna þess að ég held að bara að ástandið sé allt í lagi. Ef það er ekki í lagi þá er ekkert mál að biðja um það innan sóknarnefndar. En bara þannig að við séum ekki farin að setja það skyldur að herða sóknarnefndar að hún verða að funda 3 ári með öllum hópum starfsmanna það er bara praktist ekki rétt, við erum sjálfboðaliðar. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Stefán Magnússon. Fundarstjóri, ég tek algjörlega undir það sem Anna var að segja hérna, svo sem ekki miklu við það að bæta. Ég ætla ekki að trúa því að það sé ekki ákaflega auðvelt að funda með sóknarnefndum, starfsfólk eða aðrir bara eins oft að vilja ef út í það er farið. Þess utan þá svona er ég ekki hrifinn af þessari forræðishyggju sem liggur dálítið í þessu. Og við erum sjálfboðaliðar, undirstrikka það. Og lang flestir eru að reyna að gera eins vel og að geta það. Og ég held okkur takist það þó að við séum ekki að njörfa hér alla mögulega og ómögulega hluti niður í starfsreglum. Kannski ættum við bara að fara sömu leið og við gerðum með starfsreglur þjónustumiðstöð, bara leggja það niður. Svo bara sjá þetta. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs, vill framsögumaður, nei, það er óþarfi. Þá ber ég þetta nefndarálit upp að málið nái ekki framgangi. Þeir sem geta samþykkt það gjörðu svo vel að gefa merki.
Nú þarf ég eiginlega að telja, er það ekki? Fimm, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Þau eru 1, 2, 3, Axel 4, 5, þau eru ekki 5 hérna, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Það er samþykkt. Er ykkur á móti? Það betur að kalla eftir því. Þeir sem eru á móti og vilja að máli nái framgangi. Það er einn á móti, þannig að 2, þannig að þetta málið er þannig samþykkt. Og þá erum við komin 28. mál. Það er tillaga til þingsályktunar sölu fasteigna og það er nefndarálit fjárhagsnefndar og það er framsögumaður Einar Már Sigurðarson og tekur hann út til máls. Forseti, ég geri grein fyrir nefndaráliti fjárhagsnefndar. Það er varðandi 28. mál og þingskjali 28b tillögu sölu fasteigna eða sölu heimild fasteigna. Nefndin afgreitt á þennan hátt. Fjárhagsnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 28a verði samþykkt óbreytt. Nefndin leggur áherslu á að viðunandi verð fáist fyrir eignirnar. Var ákveðið að leggja sérstaka áherslu á það. Og undir þetta ritar öll nefndin að frátöldum þeim sem ekki voru viðstaddir fundin, það er að segja þeim Sigurði Grétari Sigurðssyni, Steindór R. Haraldssyni og Hjörleifi Þórarinssyni sem voru fjarverandi. Aðrir nefndarmenn skrifa undir álitið. Orðið er laust. Enginn er kvart til hljóðs. Þá leggir 28. mál. Þeir sem geta samþykkt það, gerð svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Er einhver á móti á skjánum? Nei, það er samþykkt og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Þá tökum við fyrir 30. mál og það er tillaga til þingsályktunar ársreikning þjóðkirkjunnar 2025. Það var nefndarálit fjárhagsnefndar og framsögumaður Hildur Inga Rúnarsdóttir og tekur hún til máls. Forseti, ég flyt hér nefndarálit við tillögu til þingsályktunar ársreikning þjóðkirkjunnar fyrir árið 2025 frá fjárhagsnefnd. En fjárhagsnefnd hefur fjallað málið og leggur til að tillagan á þingskjali 30a verði samþykkt óbreytt. Nefndin lýsir jafnframt ánægju sinni með að varasjóðurinn fari vaxandi ár frá ári. Og undir þetta ritar öll fjárhagsnefndin nema Sigurður Grétar, Steindór og Hjörleifur Þórarinsson sem voru fjarverandi á fundi. Orðið er laust. Enginn hefur kvart til hljóðs og er þá síðar umræðu lokið. Lagt er til að ársreikningurinn verði samþykktur af kirkjuþingi. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel ekki að merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Hann er samþykktur samhljóða og þannig afgreiddur frá kirkjuþingi. Fyrir er tekið 8. liður, það er 31. og 32. mál. Það er tillaga á starfsreglum breytingu á starfsreglum úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar og fleiri. Og það er nefndarálit löggjafarnefndar, framsögumaður Anna Guðrún Sigurvinsdóttir og tekur hún út til máls. Forseti, löggjafarnefnd hefur fjallað málin á þingskjölum 31a og 32a og leggur til að þau verði sameinuð. Nefndin leggur til eftirfarandi. A.
Tillaga starfsreglum breytingar á starfsreglum úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar nr. 36 frá 2022 til 2023. Löggjafarnefnd telur mikilvægt að fundin verði skilvirkur farvegur fyrir ágreiningsmál á kirkjulegum vettvangi og að nýtt kirkjuþing skoði með hvaða hætti þeim málum verði best fyrir komið. Í ljósi þess leggur nefndin til að breytingatillaga á þingskjali 32b verði samþykkt. Til að skýra aðeins það breytingatillagan hennar Örnu síðan í gær að nefndin verði lögð niður. B. Tillaga að starfsreglum breytingu á starfsreglum meðferð mála og aðgerðir er varða einelti, kynferðislega áreitni, kynbundna áreitni, ofbeldi, ámælisverða og refsiverða háttsemi innan þjóðkirkjunnar nr. 52 frá 2022 til 2023. Löggjafarnefnd leggur til að breytingatillaga á þingskjali 32a verði samþykkt. Og undir þetta skrifar Anna Guðrún, Bryndís Malla, Elídóttir, Jóhanna Gísladóttir, Konráð Gylfason, Magnús Erlingsson, Sólveig Þórðardóttir sem varamaður Óskars Magnússonar og Stefán Magnússon. Elinborg Sturludóttir og Kristrún Heimisdóttir sátu hjá. Orðið er laust. Til máls tekur Arnfríður Guðmundsdóttir. Forseti, já, hvað skal segja? Það er mér vonbrigði að löggjafarnefnd skuli taka þetta óbreytt varðandi starfsreglurnar aðgerðateymið. En niðurstöður frá starfshópnum, en niðurstöður starfshópsins koma sannarlega ekki á óvart. Sé litið til samsetningar starfshópsins, gögnin sem ekki lágu fyrir og þann þrönga hóp einstaklinga sem kölluð voru fyrir fundin. Það var enginn kallaður fyrir starfshópinn sem kom að starfinu sem viðbrögð við kynferðisáreitni eða ofbeldi fyrir árið 2018. Ég minni á að fagráð meðferð kynferðislegrar áreitni og ofbeldis var starfandi frá 1999 til 2018. Var ekkert hægt að læra af reynslu þeirra sem þar sátu og unnu að úrlausn mjög erfiðra mála. Bara svo ég minni kirkjuþing á það. Ef einhver skildi hafa gleymt því eða vera á ungur til að muna það. Ég hef þá tilfinningunni að starfshópurinn hafi ekki tekið til skoðunar þá gagnrýni sem komið hefur fram á fundum kirkjuþings. Hafði allavega ekki fyrir því að kalla þau sem setta fram slíka gagnrýni á fundi sína. Þá spurning hvort að löggjafarnefnd hafi gert eitthvað með þá gagnrýni. Mér finnst að kirkjuþing hafi með þessari niðurstöðu ekki nýtt það tækifæri sem henni gafst til að leiðrétta þær vanhugsuðu breytingar sem gerðar voru á þessum reglum á kirkjuþingi 2018. Kirkjan á að vera öruggur staður fyrir okkur öll og þessar reglur hjálpa okkur sannarlega ekki til að tryggja það. Takk. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti. Ég ætlaði nú aðeins að tjá mig bara þessa tillögu varðandi niðurlagninguna á úrskurðarnefndinni. Nefndin sem að leggja þetta til núna, hún viðurkennir það í áliti sínu að það þurfa að finna þessum málum farveg. En hún ákveður samt að leggja nefndina niður og ýtir þessu til næsta þings, þessu máli. Við höfum verið þarna með nefnd sem hefur farið yfir þetta mál mjög vandlega og kemst að þeirri niðurstöðu þessi þörf á þessari úrskurðarnefnd
til að kveða niður ágreining sem gæti mallað vikum og mánuðum og hugsanlega árum saman að öðrum kosti. Og við erum með 2 frekar nýleg mál sem mér mjög vel kunnugt þar sem úrskurðarnefndin batt enda á ágreining sem mér vitanlega hefur ekki vaknað aftur. Og mér finnst þetta ekki að öllu leyti ábyrg afgreiðsla að segja þetta eru mál sem þurfa að komast í farveg en við öllum án frekari röksemda að leggja nefndina niður. Ég get ekki stutt þessa tillögu. Það er búið að í þessum starfshópi sem skipað var að draga úr þeirri skörun sem gat orðið milli nefndana. Aðgreiningin er orðið miklu skýrari. Þetta eru mjög fán mál reyndar, svo það sé sagt, sem fara fyrir úrskurðarnefndina. Sára fá. Svo við erum ekki að tala um eitthvað umfang. Mikilvægt hins vegar að nefndin ljúki störfum sem fyrst og skili rökstuddir í góðri niðurstöðu sem fyrst og mál dragist ekki. Það gildir auðvitað alltaf þessar nefndir. Það hefur kannski aðallega verið vandamál teymisins. Hvernig mál hafa dregist miklu frekar heldur en vandamál úrskurðarnefndarinnar. Það sýnir reynslan. En að leggja hana niður með þessum orðum finnst mér ekki tækt. Takk. Og ég styð tillögu starfshópsins sem sagt. Auður Torberg Jónasdóttir tekur til máls. Forseti, mér fannst nú hægt að lesa úr tillögum hópsins að þetta leggja báðarnefndina við niður og að halda þeim áfram. Ég var svona aðeins ringluð en það geti verið bara ég. Ég styð þessa tillögu og ég hefði kannski bara viljað fara og leggja teymið líka niður, ég veit það ekki alveg, en ég fjórum árum seinna þá skilur maður þetta tekur tíma vegna þess að það er breyttar forsendur. Áfrýjunarnefnd var lögð niður og nú er verið að leggja úrskurðarnefnd niður og þetta tekur sinn tíma. Það er mannauðsdeild, það er ýmislegt sem verið er að gera til að sætta ágreining og hlutirnir eru allt öðruvísi en þeir voru. Þannig að það er kannski fljótar að farið í bara lögformlegar leiðir þegar búið er að nota þau úrræði sem eru. Þannig að mér finnst mjög eðlilegt að úrskurðarnefndin sé lögð niður sem næsta skref í þessu ferli. Eru fleiri sem vilja tjá sig um þetta mál? Svo er ekki. Breytingatillögurnar eru nokkrar. Eru þingmenn tilbúnar að greiða þær allar í einu lagi eða viljið þið hafa sérstaka afgreiðslu einhverja tillöguna? Þetta eru 2 mál í rauninni. Ég þarf bara að hafa fyrir fram að mig nákvæmlega það sem ég þarf að bera upp. (31) og 32. Að ég hafið allavega upp á skjánum þá er það 31. málið þá fyrst. Þannig við vitum nákvæmlega hvað við erum að gera. Já, 32. Samúar hérna upp á þá er það sko löggjandi fjalla á málið leggur til eftirmæti, þá er það A og svo það er niðurlagning úrskurðarnefndar A
það til að breyta starfsreglum úrskurðarnefndina sko og þá leggur hún þetta, þá er þetta rökstuðningurinn og segir þá að breytinga til að þingskjali. Þá berum við upp hérna tillögu A. Það er tillaga af starfsreglum með breyting á starfsreglum úrskurðarnefnd þjóðkirkjunnar. Löggjafarnefnd telur mikilvægt að fundinni verði skilvirkur farvegur fyrir ágreiningsmál á kirkjulegum vettvangi og nýtt kirkjuþing skoði með hvaða hætti þeim málum verði best fyrir komið. Í ljósi þess leggur nefndin til að breytingatillaga á þingskjali 32b verði samþykkt. Þeir sem geta samþykkt þetta gerðu svo gefa merki. Hverjir er á móti, einhver á móti. Það er einhverjir á skjánum á móti. Þá er hún samþykkt með einu mótatkvæði. Og þá er það tillaga af starfsreglum með breytingu á starfsreglum með meðferð mála og aðgerðir er varða einelti, kynferðislega áreitni, kynbundna áreitni, ofbeldi, ámælisverða og refsiverða háttsemi innan þjóðkirkjunnar. Löggjafarnefnd leggur til að breytingatillaga á þingskjali 32a verði samþykkt. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Hún er samþykkt og þá ber ég málið upp í heild með áorðnum breytingum. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Takk fyrir. Einhver á móti. Það er samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Þá er það 33. og 34. mál, tillaga starfsreglum við breytingu á ýmsum starfsreglum. Það eru vígslubiskupar, nefndarálit og breytingatillaga allsherjarnefndar og löggjafarnefndar á þingskjali 34b. Framsögumaður er Jóhanna Gísladóttir og tekur hún út til máls. Forseti. Löggjafarnefnd hefur fjallað málin á þingskjölum 33a og 34a. Málunum var einnig vísað til allsherjarnefndar og hafa nefndirnar komist að sameiginlegri niðurstöðum afgreiðslu málanna. Lagt er til að málin verði sameinuð og að breytingatillagan á þingskjali 34a verði samþykkt með eftirfarandi. Og ég ætla bara að lesa breytingatillöguna alveg. Í fyrstu grein starfsreglna fasteignir þjóðkirkjunnar sem sagt önnur grein tillögunar fellur brott. Áfram verði í starfsreglunum eftirfarandi ákvæði í annarri málsgrein 7. greinar starfsregluna. Lagðir skulu til embættisbústaði fyrir vígslubiskupa í umdæmunum hvors sig, annars vegar á Hólum og hins vegar í Skálholti, nema annað sé samið. Í starfsreglur héraðsfundi og héraðsnefndir þá er fyrri liður 3. greinar tillögunnar hann fellur brott. Áfram verði í starfsreglunum eftirfarandi ákvæði. Vígslubiskupi umdæmisins skal boðið að sitja héraðsfund með málsfrelsi og tillögurétt. Í 3. grein í starfsreglum vígslubiskupa þá breytist 9. grein tillögunar og orðast svo vígslubiskupar skulu sitja í Skálholti og Hólum og þjóna sem prestar í prestakallinu á þeim kjörum sem prestþjónustuna gilda. Lætur vígslubiskup af prestsembætti eða hlýtur preststarf utan umdæmis síns, þá skal kjósa nýjan vígslubiskup. Biskup Íslands setur vígslubiskuppunum erindisbréf. Þar skal meðal annars tekið fram að vígslubiskupar hafa sérstakar þjónustuskyldur við staðina, Hóla og Skálholt. Breytingatillaga varðandi 11. grein tillögunnar, hún breytist eftirfarandi.
Í stað orðanna 4. og 5. grein starfsreglna falli brott, kemur 4. grein starfsreglna falli brott. Og undir þetta skrifar öll allsherjarnefnd og öll löggjafarnefnd. Orðið er laust. Rúnar Vilhjálmsson tekur til máls. Já, forseti, ég held að við séum að lenda þessu máli farsælega sem hefur verið í miklum ágreiningi í mörg undanfærin ár og allnokkur undanfærin kirkjuþing. Það sem við vorum að velta fyrir okkur í sambandi við tenginguna við prestþjónustuna var að það eru sóknarnefndir sem að eiga hluta máli við val á presti og slíkt val kemur ekki ofanfrá og niður á sóknarnefndirnar. Og það var þessi vandi sem við vorum að velta fyrir okkur varðandi prestþjónustun annars vegar og þjónustu að öðru leyti af hálfu vígslubiskups hins vegar. Ef að þetta er prestakall þá er þetta ekki endilega einhver einn ákveðin sókn og það er kannski hugsunin við þessa tilraun til tengingar þarna á milli. Hugsunin er mjög góð. Það er spurning hvort að þetta virki í héraði sem stýring að ofan þegar kemur að prestþjónustunni. Það er eitthvað sem þyrfti þá að reyna á. En þetta er allavega tilraun til þess að reyna að ná einhverju sátt í þessu máli varðandi prestþjónustu skyldur vígslubiskups. En eins og ég segi, þetta var eina álitaefnið sem við ræddum töluvert í nefndinni. Það var þetta með það hvernig prestþjónustun yrði fyrir komið. Takk. Til máls tekur Jónína Rós Guðmundsdóttir. Forseti, það er náttúrulega dásamlegt á síðasta degi kirkjuþings að það náum við svona góðri sátt og bara tvöfaldri sátt í þessu máli og ég held að lausnin sé eins góð og hún getur í raun og veru orðið og mig langar bara til að segja eða hugsa þetta þar sem við Rúnar áttum aðeins svona orðastað þetta með að það væri ákveðið svona ofan frá ákveðna sóknarnefndir með prestval að þá ætti það samt ekki að fara á milli mála. Það er vitað að vígslubiskup gegnir þess að það er prestþjónustu og þau fá þá bara vígslubiskup með því öllu því sem því fylgir í raun og veru í staðinn. Svo skils mér eftir gærkvöldi að þá þurfa eiginlega að vera skilir að vígslubiskup sé þokkalegur í dansi líka. Þannig að það er svona, takk fyrir. Til máls tekur biskup Íslands, Guðrún Karls Helgudóttir. Forseti. Mér langar að nýta tækifærið og þakka nefndunum báðum fyrir virkilega góða vinnu og fyrir að ná þessari góðu og dýrmætu sátt. Og ég vil líka þakka Gísla fyrir hans góðu ræðu í gær sem að í raun og veru hnikaði kirkjuþinginu held ég í átt til sátta. Og ég vona og bið að þetta verði farsælt. Stefán Magnússon tekur til máls. Forseti, vangaveltur sem hér voru uppi hjá ágætu þingfulltrúum val á þessum einstaklingi. Ég held að það er svo sem ekki til umræðu hér og ég held að sé alveg hægt að búa til reglur sem að annars vegar kemur að valinu á vígslubiskupi per se, þá væntanlega segjum bara 3 aðilum og síðan geta heimamenn í einhverju formi kosið á milli þeirra. Þá er búið að fullnægja báðum kategórium en þetta er eitthvað sem við tökum fyrir kirkjuþingið á næsta hausti. Fleiri hafa ekki hvast til hljóðs og umræðu þá lokið. Þeir sem geta samþykkt þetta nefndarálit með breytingatillögum gjöru svo vel ekki að merki. Er einhver á móti? Það er samþykkt samhljóða. Og þá erum við komin að því
að Rúnar Vilhjálmsson mun taka til máls og við höfum verið að ræða ályktun og þannig nú tekur hann til máls og kynir, við þurfum að klára málið ykkar. Þá tökum við aftur fyrir 10. mál og Bryndís Malla Elídóttir tekur til máls. Já. Forseti, við rætum hérna saman aðeins í varðandi þessar reglur og ef við getum fallist á þessa breytingu sem ég nefndir hér áðan að í staðin fyrir upphæðina þá komi gjaldendur, þess að við erum að tala að kjósa formann og síðan var það í 4. greininni, ef Hermann setur hann upp hjá okkur, þar var breytingatillaga sem við bara getum fellt hann nú strax inn í reglurnar, þá getum við samþykkt þannig að sóknarnefnd skal starfa með vígðum þjónum við mótum og skipulag kirkjulegs starfs. Í staðinn fyrir að styðja vígða þjóna, að starfa með vígðum þjónum. Þetta leggjum við til og þessar reglur hafa verið svolítið flóknar að fara yfir og þetta svolítið tæknilegt mál og það var ekkert alveg auðvelt að fara fram og tilbaka í nefndarvinnunni og ég vil því fá að nota þetta tækifæri og þakka Ragnhildi Benediktsdóttur kærlega fyrir hennar miklu vinnu með löggjafarnefndinni, bæði í þessum máli og öðrum málum, því það er ómetanlegt að hafa ritara sem heldur vel utanum allar hugmyndirnar sem eru á lofti og kemur þeim svona vel á blað fyrir okkur. Þannig að færi kæra þakkir fyrir hönd löggjafarnefndar. En þá leggjum við þetta svona fram til samþykktar. Jú, við erum búin að því nú þegar og þá bara eftir að stryka þeim, en það er alveg á hreinu, að þeir eru ekki inn. Orðið er laust, enginn hefur kvatt sér hljóðs og þá ber ég upp breytingatillögurnar, þeir sem geta samþykkt þær gjör svo vel að gefa merki. Einhver á móti, það er einn á móti og þannig að þær eru samþykktar, þá ber ég málið upp með áorðnum breytingum. Þeir sem geta samþykkt það gjör svo vel að gefa merki. Einhver á móti, það er einn á móti, en það er samþykkt og þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Og þá kemur að ályktuninni sem að Rúnar ætlar að mæla fyrir. Ályktunin upp á skjáinn. Já, svona til að forseti, til þess að gera aðeins grein fyrir þessari ályktun áður en að hún er lesin, þá hefur okkur hér á þinginu borist og einstökum þingfulltrúum eiginlega ákall úr ýmsum áttum og áskorun vegna Hólastaðar. Við áttum fund í nefndinni endurskoðun á reglum varðandi vígslubiskupa, meðal annars við vígslubiskupinn á Hólum og þar var farið rækilega yfir stöðu mála á staðnum. Einnig hefur óskað eftir fundi með formanni stjórnar kirkjunar sem hér stendur, bæði fyrrverandi ráðherra og þingmaður og fleiri hafa einnig komið að máli og tengdir þessum aðilum og allt á sömu lund, miklar áhyggjur af staðnum. Staðurinn hefur í hugum þjóðarinnar fyrst og fremst verið helgur staður og kirkjustaður en á síðari tímum einnig skólastaður en nú er mikil niðurníðsla
þar þegar kemur að skólahaldi og ástandi mannvirkja á staðnum, sem að ég held að kirkjan á þessum sögufræga stað Dómkirkjunnar í Hjaltadal getur ekki látið fram hjá sér fara. Og mér hefur verið mjög hugsi yfir þessu. Við höfum fengið hvatningu til þess að tjá afstöðu okkar í þessu og það hefur verið spurt, hefur þjóðkirkjan engar áhyggjur af stöðu mála á staðnum? Hefur kirkjuþing eitthvað fjallað málið? Og ég get auðvitað svara því neitandi. En ég tel mikilvægt að við hvetjum stjórnvöld, því þetta þannig, svo við förum nú alveg yfir það bara til minnis, að þá það þannig að reyndar þjóðkirkjan og törnin í umsjá ríkisins, og sem við segja ríkið á kirkjuna og törnin, aðrir segja að það var til gamalt félag sem átti hvoru tveggja, eða minnst áfust í kirkjuna, en mér finnst það ekki skipta máli. Ríkið hefur forræði þarna yfir kirkju og törni, og svo á kirkjan ekki heldur auðunarstofu, heldur það ríkið sem á auðunarstofu, og svo á ríkið skólabyggingarnar. Þannig að þetta mál fyrst og fremst málefni ríkisins, þar að segja sú vanræksla sem hefur átt sér stað undanfarin ár varðandi eignir ríkisins, sérstaklega þá skólabyggingarnar á staðnum og allt umhverfið þar í kring. Svo þarna þá í þessu ljósi og í þessum aðdraganda þá þessi tillaga komin fram hér. Kirkjuþing Íslensku þjóðkirkjuna lýsir yfir þungum áhyggjum af stöðu mála að Hólum í Hjaltadal. Starfsemi ríkisins á staðnum hefur dregist mjög saman, viðhald bygginga verið vanrækt og umhirðu ábótað. Mikilvægt að ríkisvaldið marki Hólastað skýra stefnu til framtíðar og staðnum sýndur sá sómi sem honum ber. Þá þessi ályktun umræðu hann leyfð. Árni Helgason tekur til máls. Forseti, ég vil nú þakka fyrir að þessi ályktun hér borin upp vegna þess að þetta mikið áhyggjumál hvernig komið fyrir Hólastað. Eina athugasemdir sem ég vil gera að ég hefði viljað að við værum, þar að segja kirkjan, væri í einhvers konar samstarfi við ríkið framtíð staðarins. Þannig að við skiljum þetta ekki eftir að fullu í umsjá ríkisins, því að það gæti farið svo að þeir myndu bara segja við ætlum bara að fara og skilja þetta eftir. Það ekki það sem við viljum. Þannig að ég legg til að við breytum þessu þannig að það komi þarna ríkisvaldið í samráði með þjóðkirkjunni marki Hólastað skýra stefnu til framtíðar. Stefán Már Gunnlaugsson tekur til máls. Forseti, ég ætla að leyfa mig að koma með 2 hatta hérna sem kirkjuþingsfulltrúi og sveitarstjórnarmaður. Mér finnst alltaf ódýrt að sleppa sveitarstjórnunum við svona mikilvægu máli og ég held að þetta með beina þessar áskorun líka einhver leiti til þeirra. Þeir eiga einhver eignir á staðnum þó ég veit að ríkisvaldið svona mest þetta að segja en þeir voru þetta með grunnskóla og fleira og þeir líka með skipulagsvaldið á svæðinu og fleiri en þeim dúr, þannig að ég finnst alveg ástæða til að hafa þá aðila líka. Þetta ekki bara ábyrgð ríkisins heldur fleiri aðila og sjálfsögðu okkar líka í þjóðkirkjunni. Eru fleiri sem vilja taka til máls áður en að framsögumaður tekur til máls? Svo ekki. Forseti vill kannski bara vara við einu að þjóðkirkjan getur ekki skuldbundið sig að koma með neitt fjármagn inn í þetta. Að það sé haft í huga að það alltaf kirkjuþing sem að það ræður og vara við því að gefa ekkert þannig undir fótinn. Til máls tekur Rúnar Vilhjálmsson. Já, forseti, bara þakka góða umræðu og stuðning við málið. Það alveg rétt að sveitarfélagið náttúrulega
tengist þessum stað. Það eru til þarna mannvirki sem sveitarfélagið hefur umsjón með og svo eru þarna þetta mál sem að hugmyndin að sveitarfélagið taki í meira mæli til sín. Það eru fráveitumálin sem eru ekki komin á herðar eða komin á ábyrgð sveitarfélagsins. Þannig að mér finnst sjálfsagt að skjóta þarna inn ríkisvaldið og sveitarfélagið. Sko ég veit ekki, það er náttúrulega sko alltaf spurning hvernig þetta er orðað. Ríkisvaldið og sveitarstjórn, kannski maður orðað bara ríkisvaldið og sveitarstjórn komið þarna inn, já. Svo er spurning þarna skýra stefnu í samvinnu við, sko, ég veit ekki hvað mönnum finnst það að setja þarna í samvinnu við þjóðkirkjuna. Það er nefnd í gangi. Sko við erum þegar með þetta í ákveðnum farvegi með stefnumörkununa, ég held við ættum ekki að hafa það inni. Það er nefnd sem er í forsæti, fulltrúi er í forsæti frá forsætisráðuneytinu, formaður þeirra nefndar og annar fulltrúi er reyndar frá háskólaráðuneytinu og ég veit ekki hvort að við eigum að vera að stíga þar inn akkurat á þessu stígi. Þannig ég held að við séum ekki að bjóða okkur fram til þess akkurat núna. Ég hefði talið að við ættum að setja bara þarna inn og sveitarstjórn. Vilja fleiri taka til máls? Er fólk sátt við þetta? Þeir sem geta samþykkt þessa ályktun gjörðu svo vel ekki að merki. Einhver á móti. Samþykkt samhljóða og er þannig afgreitt frá kirkjuþingi. Nú forseti lagðist fór í gervigreindina af því að það voru bara 27 þingfulltrúar og gervigreindi segir það verið akkurat 18 atkvæði sem þarf til þess að séu 2/3. Þannig að í rauninni er þessi tillaga studd og það verða þó leyfð andsvör hér í frá. Þannig bara tilkynna það hér strax að þetta gervigreindi klikkar ekki á þessu. En þá er komið að þeim lið að leyfa þeim, það eru 27 mættir, já, það er það sem að skiptir máli. Þá ætla ég að gefa orði laust þeim kirkjuþingsmönnum sem eru örugglega að hætta á kirkjuþingi. Og það er Anna Guðrún Sigurðsdóttir sem tekur þá fyrst til máls. Á svona stundin er svo gott að vera fyrstur því að þá er maður gjörð meir og minni líkur upp fyrir að gráta. Ég lofa samt engu. Ég ætla að þakka ykkur kærlega fyrir samstarfið síðastliðin 4 ár og þeim sem ég hef setið hér enn lengur en ég var kjörin fyrst inn á kirkjuþing sem varamaður 2010. Það var sessunautur minn í sóknarnefnd sem að stakk upp á því þegar við vorum að ræða það að þau þurftu að fjölga konum á kirkjuþingi. Þá hallar hann sér að mér og segir, Anna, þú! Og svo kallar Bjarni Grímsson þáverandi formaður fram, er einhver kona hér sem vil bjóða sig fram? Og þá hugsaði nú ætla ég virkilega að fara langt út fyrir þægindarhringinn og segja, já, ég skal. Og hér er ég. Fyrsta þingið mitt var erfitt þing. Það var aukaþing vegna skýrslu nokkurar, en það er samt ekki kannski erfiðasta þingi sem ég verið á. Ég kom inn sem aðalmaður undir lok annars kjörtímabilsins sem ég var varamaður, en ég var kosin aftur 2 kjörtímabil varamaður og þá var það vegna þess að félagi hafði flutt úr hreppnum og þannig að ég fikk sýnt af svona Steindóri vinnu mínum. Nú verður bara, ég heimildir fyrir því að hann sé fluttur og þú verður komin inn og þú ferð þá í löggjafarnefnd. Þetta var mjög skemmtilegt símtal vegna þess að ég átti ekki von á því, ég vissi ekki alveg hver þessi Steindór var og ég vissi ekki neitt. Ég kom heldur ruglaðri úr þessu símtali heldur en nokkuð tíman áður. 2018 kem ég inn sem aðalmaður og hef verið 2 kjörtímabil sem aðalmaður, fullgildur aðalmaður. Og þetta hafi verið stórkostlegt tímabil og mér hefur verið treyst fyrir alls konar trúnaðarstörfum fyrir hönd kirkjuþings. Mér hefur verið falið að leiða nefndir. Ég var fyrsti varaforseti á síðasta kjörtímabili sem er mjög valdeflandi. Það er rosalega fyrsta skipti sem að ykkur komi í ræðustól og sagði forseti við mig þá, já það er ég.
Þetta er búið að vera dásamlegt ár. Ég geng hérna út þroskaðri, ég geng hérna út með reynslu sem er ómetanleg, en það sem kemur til með að standa upp úr, það eru þið, það eru þeir þingmenn sem hafa sittið með mér á öllum þessum þingum sem ég hef komið inn á, bæði sem varamaður og svo aðalmaður. Ég verði í sambandi við ykkur flest, hugsa ég nú áfram, heilsugur minnst 1000 götu, en það er fólkið og fólkið sem starfar í kirkjunni og fólkið sem kemur hingað vegna þess að það hefur það sameiginlegt að elska þjóðkirkjuna og vilja henni allt hið besta. Þið sem verðið hérna áfram, gangi ykkur vel og góða skemmtun og kæra þakki fyrir mig. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Steindór Haraldsson tekur til máls. Forseti, kæru vinir hér á kirkjuþingi, þau tíðindi bárust að ég ætlaði að hætta þessu og það var nú þannig að það stóð nú jáfnvel til að ég myndi ekki bjóða mig fram síðast, en svo fór nú samt. Ég kom hérna inn 2010 fyrst og sem aðalmaður og þetta er auðvitað að setja kirkjuþing í 4 kjörtímabil er mikil reynsla. Maður lærir mjög mikið, eins og Anna var að segja þetta áðan, maður lærir mjög mikið að lesa fólkið og lesa salinn, vinna með öllum. Það endar alltaf á því að allt fólkið, hvers sem það er meðmanni í máli eða móti, það verða allt vinir. Það hefur það sem hefur gerst hérna. Þetta, ég á enga óvinni hérna inni og ég ekki annars þar heldur, en bara vini. Og það finnst mér gott í hjartað. Ég fer mjög sáttur hérna frá þinginu og eftir þessi störf og ég á margar minningar, það er ýmislegt sem að hefur gerst á þessum tíma og ég hef ekki hugmynd um það hvað ég er búinn að tala marga klukkutíma hérna í þessu púlti, en þeir eru nokkrir, margir. En hvað það, þá er nú því hætt núna. En sko, ég hef haft sko ótrúlega gaman að þessu og alveg brunnið fyrir þess að vera hér. Mér finnst það svo skemmtilegt, gefandi. Og mér finnst gaman og gott að vinna fyrir þjóðkirkjuna. Mér var sagt að núna daginn, við héldum sóknarnefndafund í síðustu viku. Þá kom formaður sóknarnefnda með gamla fundargerðabók, eldgamla fundargerðabók frá 1963. Og í henni stóð Steindór Rúniberg Haraldsson flutti sína fyrstu upphafsbæn sem meðhjálpari. Það eru 63 ár síðan. Og þannig að maður sem ýmsa fjöruna sopið. Og ég hef eiginlega alveg síðan þá svona verið viðlöðandi. En núna er ég í bara sóknarnefnd heima og það er það sem eftir stendur, sem ég ætla ekki að fara að hætta. Og meðan heilsan leyfir. Ég er heppinn að hafa góða heilsu. Og ég hef, þegar þessu tímabili mínu hættir hér kirkjuþingi, þá hef ég eiginlega sett stefnuna á önnur mál varðandi hvernig ég get best varið kröftum mínum, og ég ætla að gera það í þágu þeirra sem að þess þurfa.
og fara svona að sinnast kannski meira hjálparstarfi og öðru slíku. Það sem ég get látið gott að mér leiða ef það er mögulegt. En ég þakka ykkur öllum innilega fyrir viðkynninguna og góða móttökur í öllu alltaf og það er gríðarlega dýrmætt að eiga alla þessa vini sem hér eru. Ég eins og Anna óska ykkur velfarnaðar á næsta þingi þeir sem að þangað koma og í kosningunni líka. Það er að byrja á henni. Ég þakka svo bara kærlega fyrir mig. Hefur Magnús óskað eftir að taka til máls? Nei, svo er ekki. En þá er bara komið á lokum þessa kjörtímabils og þessa þings og ég vil byrja á því að þakka ykkur öllum fyrir alveg frábært samstarf og bara góð kynni og bara hvað það hefur verið þó að hafi stundu blásið að þá hafa öll mál einhvern veginn leyst farsalega. Ég vil nú bara segja það og ég vil nú bara sérstakar þakkir til starfsmanna kirkjuþings, Guðmundar Þórs, Ragnhildar Benediktsdóttur, Guðrúnu Finnbjarnardóttur og Jónu Finnsdóttur sem eru alveg okkar sterku bakkjarlar og sérstaklega náttúrulega lögfræðingarnir. Á þeim hvílir mikið starf. Það eru margir sem halda það að þetta sé bara ekkert að efna til kirkjuþings, það sé bara kvissbang og bara einn lítill fundur. En það er mikill undirbúningur fyrir kirkjuþingin og bara að segja ykkur það sem forseti kirkjuþings, ég get ekki talið öll þau símtöl, tölvupósta og annað sem fólk vill ræða við mig af því að ég er í þeirri stöðu að vera forseti kirkjuþings. Það er ekkert lítið. Og það er líka skemmtilegt því að þá fær maður að heyra sjónarmið fólksins í landinu allt. Þannig að ég vil líka þakka forsætisnefnd fyrir gott samstarf og nefndarformennu sem ég hef starfað með og kallað oft til þess að fá hérna stuðning þeirra og bera undir sem er bara mjög gott og ég vísa því bara að vonandi að næsti forseti verði duglegur að gera það líka. Ég óska ykkur öllum velfarnaðar í ykkar störfum og kæra þakki fyrir mig og þessu kirkjuþingi er slitið.